Dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma arlawq de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Daqyeq lar jeqdan guq laer ma. Ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv ghoeq mae laer ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar saqlaq lor arjoe ghoeq zeu guq arlawq. Iqnan nar bisiq bi gaq-eu jeq yanya arlawq. Aqgeujeq nga aernar วันที่ 11 arlawq, 12-anr bae saflar khoer naeq-eu yawbui jav arlawq. Saflar khoer naeq-eu yawbui nar taq-iq khawf nar larsheuqlaq laer myanr taq arlawq. Aqkaq pawnae dawrcoeni lawryurdov lef nar jeqha-anr gaq-eu laer khawf aernya mae arlawq. Aqkaqzaq maqaer, jeqha meuq-eu jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf maqaer, hawr-eu kawvlawr maqaer, Kalizaq dawqtawvluf khoergar สนามกีฬา เชียงราย United Stadium baenae uiqle-awr, khoergar Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu arnan bipyeuf-eu laer ma. Khoer naqliq 3 laf-anr nae naqliq 5 laf-anr keuvni de, guiqlanq shar ghaq-eu irkanr baenae guiqlanq shar ghaq-euq ngeur nar, daegm-awr nae Aqkaqzaq bi oe uiq mawf mya arlawq. Yawbui heupov-euq aqpyar nar arlawq, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf yawqjeuq yawqca navluf tiqkawv lof-aer uiqler-awr nae Miqyaer-anr bae car-awr jaceuq-awr aerma guiqlanq tiqkawv lof-aer sar taf-eu laer ma. Nar heu arlawq, heu taef maqngeur ni jeqha meuq-anr baenae dawq ngaeqghae-eu teu dzerdzaq-anr nae khawfni ngeur ma. Jeqha meuq muiqlar-eu ngeur nar, aqduimaf khawf muiqlar mae. Jeqha meuq smrmuiq muiqlar-eu ngeur nar, khoergar jeqha meuq-eu jawr-eu deuq khawf smrmuiq muiqlar mae laer jan ma. Nar teumirnae jeqha meuq-anr gaq nar arlawq, รักเชียงราย laer kur-eu teu arlawq, jeqha meuq-anr baenae uiqle-awr jeqha meuq-anr gaq ma, jeqha meuq gharduq guiqlanq shar caw ma laer uiqle kar-eu laer kurcawq ma. Tiqkawv lof-aer oe-awr Miqyaer-anr bae jaceuq kar-eu, guiqlanq shar-awr nae jeqha meuq-anr bae dawq ngaeqghae kar-eu arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf oe-awq laer kurcawq ma. Miqyaer bosav. Guiqlanq huiqma de. Aqyuif nyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de. Arlawq, nyiq deuq arlawq, nymr tiq aryamq lafkhoer khawf yawqpov navluf lof-aer janr nar janr-eu tiqnan ngae mir arlawq. Nar ngaq nae yamawr dzoer mae de arlawq, naqliq 7 laf nae 8 laf-anr keuvni arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqsur nar daqha nae yakhawf khoer nar, saflar khoer naeq-eu yawbui arlawq, saflar khoer naeq-eu yawbui bisiq bigaq-eu kir video nga nae arlawq, nyiq deuq arlawq khoer nar, maqkeuv lar minav-aer arlawq, maqkeuv lar-eu kharlar jawr arlawq, keuvlar keuvlar laer ghae nga nae arlawq, nyiq deuq arlawq, ghawqmyanr maqghae keuvlar laer ghae nga. Nar teumirnae ประชาสัมพันธ์ ler arlawq, bisiq bigaq-eu arlawq, tiq ghaq tirghaq arlawq, aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq tiq ghaq paq nar gharduq maqsiq nya siq nar khawf tiqpov aernaeq lawq arlawq, nyiq deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer irba saqnaq arlawq, Leo Shanghai Stadium khoergar bae aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq-ir ma laer tiq ghaq tirghaq bisiq bigaq de arlawq, nyiq deuq de arlawq, tiq ghaq paq nar gharduq nar, narhaq lef-a arlawq, ghawqmya pov arlawq, ghawqmya ghaq narhaq lef mae arlawq, วันที่ aqjeq laer วันที่ aqjeq laer arlawq, nar วันที่ 11 arlawq, nyiq deuq arlawq, วันที่ 11 teu siq lafkhoer mae de arlawq, nyiq deuq arlawq, ghawqmyanr maqghae keuvlar keuvlar laer ghae nga nae arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae arlawq, aqdui ha yawqghaq navluf bae par aernaeq ma arlawq, nyiq deuq de arlawq, nar tiq ghaq paq nar gharduq nar narhaq lef-a arlawq, pyurdaq arlawq, pyurdaq daq-eu arlawq, maqngeur nar pyurdaq bif-eu arlawq, bif-eu daq-eu mawf-eu tsawrhaq arlawq, tiq ghaq paq nar gharduq nar bifmawf-eu tsawrhaq jawr nar arlawq, nyiq deuq arlawq, iqbax arnan khoernan arlawq, yawbui javlar ngae nan kawq kawq laer toer baftaq-awr nae arlawq, iqbax tiqbymr tiqbymr jeq arlawq, bif-eu mawf-eu arlawq, daq mawf-eu tsawrhaq kawq laer janr taq nga arlawq, nyiq deuq arlawq, khoergar bae dov-ir nya mae arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae nymr nar taqnaeq laer or laer toer lawq, toer nar maqjav de arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqyuif nyir yawqghaq navluf bae arlawq, tiq ghaq tirghaq aernoeq naeq de arlawq, nyiq deuq aqdui ha tiqkawv lof-aer ir-awr nae Miqyaer jaceuq ler ma laer lawq, nyiq deuq aqdui ha aqkaqzaq deuq taef maqnga nar ghawqmya ghaq arlawq, ghawqmya jeuq oe mae arlawq, aqpyar nar oeqpar arlawq, oeqpar ngaq yar ghaq jeq ni toer aqpyar daqtaq nga arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiq ghaq tirghaq kurshawq kar-eu arlawq, nar teukhof taef-aer maqngeur arlawq, nyiq deuq arlawq, ba yawqkhof navluf laer maeqhu paw gharduq khawf toer-aer jataq haw mae arlawq, nyiq deuq arlawq, aqpyar arlawq, aqpyar nar lavyav ya-awq laer lawq, nyiq deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae arlawq, kurcawq ma de arlawq, ghawqmya pov ghaq bif-eu ghaq maqngeur nar khawf surghaq oe khawf aqjeq mirnae teukawv taef ngaeq ler laer toer taqnoeq de arlawq, nyiq deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, bisiq nya mawf mirnae lawr, bisiq bigaq-a laer lawr, maqkeuv lar minav-aer lawr. Oke, nyiq deuq arlawq, nymrcif aryamq lafkhoer nar aqdui ha narhaq-eu dawq arlawq, tiq ghaq paq nar gharduq narhaq-eu dawq jav nar khawf narhaq lef nya mae arlawq, nyiq deuq arlawq. Nar aerkhof naeq nya arlawq, nyiq deuq arlawq, siqnya nar lawr, siqnya nar aerkhof naeq nya de arlawq, nyiq deuq de arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf bae dawqcawq puq ma de arlawq. Khoer teunav taef maqngeur arlawq, aqdui ha yawqpov navluf lof-aer guiqlanq sharcaw jeq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf tiqpov aqdui ha bofdav lef nya mae de arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer nymr-anr saqler ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma de arlawq, nyiq deuq arlawq. Iqnan nar yawduir byawq nya arlawq, iqnan nar zaqdeuq arlawq, yawdeuq khawf nymr jawr zaqdeuq arlawq, shopping laer nga lawr. Shopping arlawq, ngaq ha nar yawdeuq khawf nymr zaqdeuq nar เจ้าหน้าที่ deuq laer taef tiqkawv lof-aer arlawq, meuq-eu bae ir nae lawr. Meuq nae ir-awr nae, Christmas nar nan mirnae, yawqha mrmyawq yaer ir laer toer jav-iq arlawq. Iqnan nar lawr nar teumirnae iqnan nar yawdur byawq nya arlawq. Nar ngaq-euq lo arlawq, ngaq-euq lo ngaq ha nar armur armur laer toer bir ngaq lawr. Armur armur laer toer bir-euq khoer ngaq-euq lo nar, mir ir-aq le arlawq. Iqnan nar ngaq-euq lo mir ir-aq. Mir ir nae nar yalaeq daef laeq daef-aer ya can-a arlawq ngaq-euq arlawq. Iqnan nar teumyav jeq mr maq arlawq nymr deuq arlawq yawdur byawq nya iqnan nar de arlawq. Ok, nyiq nyir yawq navluf bae arlawq oekeuv dzeur nar, narhaq-eu dawq maqngeur nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer bofdav le nya mae de arlawq nymr deuq arlawq. Ghawqmya pov aernoeq mawf mir-a arlawq, bi oe mawf nya arlawq. Aqjeq gharduq nga aernar, ardeuv ha jeqhaq meuq-eu gharduq arlawq aqshoe ardeuv ha video ya narhaq nar saqlor arjoe nae aer-eu arlawq, kawv arlawq ngeur mae de arlawq nymr deuq arlawq. Ardeuv ha jeqhaq meuq meuq davlar nar ardeuv ha khawf meuq davlar mae arlawq nymr deuq arlawq. Nar teumirnae ardeuv ha jawr-eu jeqhaq meuq-eu gharduq arlawq, ardeuv ha guiqlanq dawq, guiqlanq dawq maqngeur arlawq. Aqjeq baq nga, อวยพร arlawq nymr deuq arlawq. Taiq paw nar อวยพร, aqkhaq paw nar ngeur nya arlawq, aqkhaq paw nar jeq le. Aqkhaq paw nar guiqlanq dawq bif-eu, guiqlanq dawq bif-eu jeq ngeur nya arlawq. Aerkhawf ngir-a, aerkhawf jeqhaq meuq deuq arlawq meuq davlar laer lawr-eu, jeqhaq meuq jeq majeq, jeqhaq meuq เศรษฐกิจ maqmeuq nar khawf bimeuq davlar, maqjan tsawrhaq Miqyaer maqjan tsawrhaq nar khawf bijan myaqlar nar, jeqhaq meuq lafkhoer bae maqmuiq-eu jeq jav nar khawf bibyov ir laer, ghawqmya jeq gharduq arlawq nymr deuq arlawq. Aergeuf nar jeqhaq meuq ardeuv ha jawr-eu jeqhaq meuq gharduq อวยพร ir ma laer lawr nymr deuq arlawq. Nar tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq-eu lafkhoer arlawq, tiqghaq tirghaq guiqlanq sharcaw laer nar, tiqghaq tirghaq cawqcawq taf laer tov-aer arlawq, tov-aer gharduq nar teumirnae, ardeuv ha aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr bae kurcawq mawf mir-a lawr nar, aqkaqzaq taef maqngeur arlawq. Ardeuv ha Jarlif lafkhoer bae hawmawr nar arlawq nymr deuq arlawq, mirnan jawr lawr, mirnan dzeurlaf jawr lawr, dzeurlaf jawr nar saqlaqlo arjeq nae guiqlanq dawqmaeq gar arlawq yajawr-iq arlawq nymr deuq arlawq. Ardeuv ha yawqha tsawrjeuq taef gharduq taef maqngeur arlawq. Miqyaer nar yawqha tsawrjeuq taef-aer guiqlanq bipyeuf mawf maqngeur-a arlawq nymr deuq arlawq. Aerkhawf aqcawq tsawrjeuq gharduq khawf guiqlanq bipyeuf mawf-a, Miqyaer bae bisiqnya mawf-a arlawq nymr deuq arlawq. Nar teumirnae ardeuv ha aqkaqzaq deuq khawf guiqlanq pyeufnaeq nya mae arlawq nymr deuq de arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf bae kurcawq ma. Ardeuv ha aqkaq maeqtsoeq dur-awr nae nar, dawqcar yawpov navluf shardav luf mae lawr. Yahweh Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr laer shar mae lawr. Dawqcar khoer bymr arlawq. Ardeuv ha tiqkawv lof-aer carler ma laer taef aqpyar jav taq de arlawq. Nar teumirnae carjawr kar-eu arlawq, ghawqmya pov aqjeq mirnae pandav le-a ler laer taqzanq ler de arlawq. Ardeuv ha bi carjawr gharduq ma arlawq. มาแล้วครับ jeq lawq, มาแล้วครับ dawqcawq puq ma de arlawq. รอรับฟังอยู่ครับ jeq lawq. สวัสดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับฟังนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ nar สวัสดีครับท่าน jeq lawq. สวัสดีครับท่าน arlawq. Ok arlawq nymr deuq arlawq, yawpov navluf oe nar khawf, yawjawr navluf oe nar, yawr paq nga, laqkhaq khawf shaer mir-a arlawq. Tiqtiv nar tiqghaq tirghaq tov-aer yawjawr geuf, tiqghaq tirghaq ghaq yabif laer Miqyaer dawqkhawq Miqyaer garkawv ya ja sawr laer tov ghae mirnae, ngaq gharduq nar khawf laqkhaq shaer mir-a nar teu taef maqngeur. Ardeuv ha nar pardmq lafkhoer bae jawr geuf mae lawr. ปกติ nar, ปกติ nar ngar aqbar janrdaf luf mae lawr nymr deuq arlawq. ปกติ nar ardeuv ha khawf bi guirdzaw laer lawr tiqkawv lof-aer khanqgmr, khanqgmr arlawq, khanqgmr, khanqgmr sanqbof laer kur nga nae arlawq. Aqkaq sanqbof yawshuif laer aer-eu tiq ghaq paq nar gharduq nar aqkaq sanqbof yawshuif laer kur-a arlawq. Khanqgmr sanqbof, khanqgmr sanqbof teu arlawq. Ardeuv ha ciq larni lawr, daqler nyani arlawq nymr deuq arlawq. Ghawqmya pov teu yurdaf le ma lawr. Aerkhawf mirnan jawr hawr teu jawr nar maqya yurdaf arlawq nymr deuq arlawq. Ok, tiq ghaq paq jeq narhaq dawq jav nar arlawq, narhaq lef nya mae de arlawq. Aqshoe taef maqngeur arlawq, ghawqmya pov narhaq lef mae arlawq. Bif-eu damq-eu garkawv aqjox-aer yabif-a, damq-eu paw aqjox-aer yadamq-a laer ghawqmya ghaq narhaq lef arlawq. Aqshoe ardanq bae ngae aernaeq lof-aer arlawq, maqpar o laer maqpar janr ma de arlawq nymr deuq arlawq. O laer maqpar jav ma. Aerkhawf khoerngae nan arlawq, yawbui jav ngae nan, kawq arlawq, kawq laer janr taq nae arlawq, jawrduq kawq laer janr taq nae aqsur bif mawf nar, damq laer tov bif, tov jav arlawq nymr deuq arlawq. Nar teumirnae tiq ghaq paq dawq narhaq dawq jav nar khawf, narhaq lef nya mae de arlawq. Narhaq muiq myav de la. Ok arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, guiqlanq huiqma. Aqgeu jeq, aqkaq sanqbof teu nar ghawqmya jeq jav nga arlawq nymr deuq arlawq. Aqkaq sanqbof teu nar maqgui jir coer nya arlawq. Ngaq nar, ngaq nae siqnya taef lawr. Aqgeu jeq laer kur nga aqkaq sanqbof nar, aqkaq sanqbof yawoer laer kur mae laq arlawq. Taef ternanq terghanr laer taef bofdav bofkha laer jav mae lawr. Nar, aqkaq khanqgmr aqkaq sanqbof laer lawr ngar siqnya nar lawr. Khaqniq aqkaq sanqbof nar, guqdawq aqkaq sanqbof laer gaqhaw maqsiq arlawq nymr deuq arlawq. Teumirnae jeq siqnya taef arlawq nymr deuq arlawq. Aqgeu jeq, aqkaq sanqbof nar ghawqmya jeq jav ler dov nga nar lawr, tiqpov nav nar bof lef ngae tiqjawr maqgui dov ya lawr. Ngaq gharduq nar aerkhawf, aqnyir saqlaqma deuq nar aqyawf nar yawnya, aqyawf nar gui nya lawr, aqyawf nar lawr. Ok. Ghaq bif luf ma de jeq lawr, ghaq bif luf ma de jeq guiqlanq huiqma de lawr. Aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq deuq bae ir-eu ir-eu ir-awq laer ghaq bif kar-eu lawr, nyir deuq lawr. Aqdui ha yawbui teugar bae mawrjoe ma lawr. Ok, nymrcaev nya lafkhoer nar ngaq naeq nar nyir deuq lawr, pardmq lafkhoer bae, sheuqghae pardmq lafkhoer lawr, nyir deuq lawr, sheuqghae pardmq teu nar yawdoer muiq nya de lawr, nyir deuq lawr. Ngar nar nya-awr nae ngar nar siqnya jir nae maeqlar-eu maqngeur lawr. Aerkhawf aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrgeuf lar-eu jeq pyeuf ma lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae ngar ngaeqlaeq nar khawf iqbax sarpaeq ma de lawr. Ngar khawf jawrgeuf luf mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer jawrgeuf jeq pyeuf ma lawr, nyir deuq lawr. Jawrgeuf-eu lafkhoer maeqhu paw leganr ma laer lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae pardmq teudmq lafkhoer bae jawrgeuf ir ma de lawr. Sheuqghae-eu pardmq lafkhoer nymrcif nar jawrdeuv 13 lafkhoer jawrluf-aq siq lawr, nyir deuq lawr. Armyav khof byanlar nga, tiqkhof byanlar nga lawr, nyir deuq lawr. Ngaq nae pardmq teudmq khawf maqjawr dov-a siq lawr. Ghawqmyani jeq-a siq dawqtawvluf nar 30 deuv, 35 deuv laer jav nga, nyir deuq lawr. 35, 36 deuv jav nga. Ghawqmya deuv jav nga siq lawr, tiqkhof nyiq khof laer jawr nga siq ngaq nae. Ok, aqdui ha garkawv teukawv nar lawr, nyir deuq lawr, garkawv teukawv nar aqgeu jeq garkawv nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-eu lawr. Teukawv nar sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-eu. Aqdui ha ghawqmya pov aerluf gaqdui mir-a lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr taq cawqguir de lawr. Cawqguir taef maqngeur. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer aernar, iqbax saqlaqma deuq maqngeur nar khawf, aqyuif aqtsu deuq maqngeur nar khawf, navyor maqngeur nar aqgeu jeq purlov pyeuf-eu garmanr kaq-eu jeq taef noeqmawr-a lawr. Ghawqmya pov nar sheuqghae-eu ผู้นำ laer aer keuv nar lawr. Aerkhawf aqdir mar aer lef nar sheuqghae-eu laer aernar, aqcawq maqngeur lawr. Yawqhar yawqha lawr, yawqhar yawqha bi khawf mawf nya lawr. Ngar khawf sheuqghae tsawrhaq ma lawr, nawr khawf sheuqghae tsawrhaq mae laer aernaeq mawf mya jeq mirnae nga aernar, Miqyaer lawr aqdui ha-anr bae ngae lawr, Miqyaer aqdui ha-anr tsawrhaqzaq bae ngae tiqjawr, aqyawf sheuqjeuq durni lawr, aqyawf sheuqjeuq durni baenaeq laf lawr. Nar yawf sheuqjeuq nar sheuqghae nya-eu Miqyaer lawr, sheuqghae Miqyaer lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqha navluf lawr sheuqghae-eu sheuqjeuq anr taq dzeur-aq. Nar teumirnae bi hageuf mawf-eu tiqjeq nar, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq laer aer keuv ngae tiqjawr, aqcawq-eu gharduq aqcawq bae maqnoeq keuvni, yawqhar yawqha bae bi dzawgeuf mawf nya lawr. Ngar aqjox-aer nuima taq-eu tsaqlar, ngar aqjox-aer ya dzawgeuf lar, teukawv lafkhoer bae ngar aqjox-aer ya dzawgeuf lar laer aqdui ha teukawv lafkhoer hawlar ma de lawr, nyir deuq de lawr. Deuvma 13 nar sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq lawr, yabeugar-eu mae jeq. Teu nar uqdzan lawr. Nar Lurkaf sanqbof deuvma 6 deuvyaq 43 lafkhoer aqjox aertaq ngaq aernar, tsawrhaq yawmuiq-aq, yawqha nuima lafkhoer yawmuiq jeq dawv-anr duq-anr nae, yawmuiq jeq yurdov lef gar, yurdov lef gar, iqbax tser paeq ma lawr nyir deuq lawr, yurdov laf-euq mae. Yawqha yawdoer-aq, yawqha-euq yawdoer jeq dawv-anr duq-anr nae yurdov, yurdov laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer tiqbyan anr-eu lof-aer khaqmae ngaeqdov-eu mae. Aqlawr ngar tiqpov gui maqsiq aqlawr. Tsawrhaq yawmuiq-aq, yawqha nuima lafkhoer yawmuiq jeq dawv-anr duq-anr nae yawmuiq jeq yurdov laf-euq mae. Tsawrhaq yawdoer-aq, yawqha-euq yawdoer jeq dawv-anr duq-anr nae yurdov, yawdoer jeq yurdov laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nuima lafkhoer tiqbyan anr-eu lof-aer khaqmae ngaeqdov-eu mae. Aqlawr teu nar, jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar, gui-ir nar, ngaq bae aqlawr ngaq bae nar, yawqhar yawqha tser mrlar nya aqlawr. Tser mrlar-eu taef maqngeur sharnoeq lar nya aqlawr. Ngaq-euq nuima lafkhoer bae aqgeu jeq dov mrluf-a laer lawr. Yawmuiq jeq dov mrluf mae laf, maqngeur nar khawf yawdoer jeq dov mrluf-a laf laer lawr. Aqjeq mirnae tov noeq nga aernar, yawqhar yawqha cawtser khawmawf nya aqlawr. Sanqpaq Daqbir khawf ngaeqtaq khawf jav mae lawr nyir deuq lawr. Aqyawf bae tser mr naeqlaf, aqyawf bae cawtser haw naeqlaf laer lawr, Miqyaer bae tanqsar mae lawr nyir deuq lawr. Nar Sanqpaq Daqbir gharduq taef maqngeur aerkhawf aqdui ha-eu daefzir gharduq khawf tser mr-eu jeq ya jav mae aqlawr. Ghawqmya jeq ya tser mr-a siq aqlawr. Nar teumirnae jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer Lurkaf deuvma 6 deuvyaq 45 lafkhoer bae yagui mawr ngae tiqjawr, yawqhar yawqha bae tser mrlar nya. Ngar yawjeq majeq gardzaq garkawv tiqjeq paq laqkhaq maqtser nuikhanr maqshir-eu nuima paerlar paq-eu jeq aqlawr. Keuvlar ngae tiqjawr, ngaq-euq khoerngae khaq bae gardzaq garkawv dovlar ngae, dovlef-eu saevdzeuf khoer hmq aqjeq la, ngaeqdov lef-eu saevdzeuf khoer aqjeq la laer, yawqhar yawqha sharnoeq khof-ir nya aqlawr. Ngar yawmuiq jeq ngaeqdov lef mae laf, maqmuiq-eu dawq ngaeqdov lef-a laf, Maqngeur nar khawf dawqkhav nya laf, aqjox ghae la laer yawqha yawqha caeq mr haw nya nar maeqmyaf nar, yawqha yawqha ya laejae nya siq aer lawr. Miqyaer-euq dawqkhawq maqngeur nar khawf, yawkhav khav-aer lawr nuima lafkhoer bae ya sardov nya siq laer, laer mawrlar nya arlawr nyi deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer khawf bi hawmawf mya. Nawq-eu ngaq-euq daefzir lafkhoer nuima paerlar ngae tiqjawr, aqjox janrnaeq arlawr yawqha zaq bae nuima paerlar nar, or, dawqgaq nga nawr laer daeqnaeq laf maqngeur nar khawf, tiqjeq maqghae ler-awr laer lar, or, tiqjeq maqghae, tiqjeq maqghae laer lawr saqgaq naeq laf maqngeur nar, aqjox-aer laf arlawr tiqghaq paq nar gharduq nar, nuima paerlar nar daeqnaeq mae lawr, daeqnaeq yawkhawr mae lawr maqngeur nar khawf aqlaf keuv yawkhawr mae lawr arlawr. Ngar nar nuima paer yawkhawr nya arlawr, nuima paer yawkhawr nya, nuima paer yawkhawr-aer-aq, arcuiv cuiv khawf nuima paerlar nya ngaq gharduq nar lawr, arcuiv cuiv khawf nuima paer toer toer haw nga laer ngaq bae arlawr, ngaq nar maeqmyaf nar nuima paer-eu yawkhawr nya arlawr, ngaq bae toer haw, toer lof-aer yawpaq nga, tiqjeq maqghae tsawrhaq le dur nga laer, nuima paer yawkhawr nya arlawr ngaq nar lawr, arcuiv cuiv naqbawr maqlar maqngeur nar khawf yawqha noeq lof maqlar nar, saevdzeuf par nya saevdzeuf par-eu arlawr. Maqteu nar แบบ yawqha yawqha piqtaeq taq ma laer dur khawf lawr maqpiqtaeq nyani, yawqha yawqha dur tiq taef dov le-a arlawr nyi deuq arlawr. Nar teu nar sardawv-eu jeq arlawr, sardawv-eu jeq nuima lafkhoer bae anr-eu jeq arlawr nyi deuq. สวัสดีครับ jawr lawr, สวัสดีครับ dawqcawq puq ma de aqnyir deuq arlawr. Oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma, guiqlanq sharcaw bi sharcaw mawf-eu jeq taqngaer de arlawr. Nymr nae saqler ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq shar naeq ma de arlawr. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เอเมน jawr lawr, เอเมน นะครับ jawr lawr. Ok, aqdui ha maeqhu paw-ir caf ma. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq aergar nae ardanqbae kawv arlawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq, sheuqghae-eu laer aernar aqcawq maqngeur de arlawr nyi deuq lawr, tiqpov paq-aer pov ma. Aqcawq maqngeur-a, aqdui ha mae arlawr, nawr mae, ngar mae, sheuqghae-eu tsawrhaq. Nar teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-euq garkawv nae ardanqbae kawv, nawq-anr nae ir-eu mae jawr lawr. Ok, barsarpaeq ma arlawr nyi deuq lawr, nuima-anr nae ir-eu mae jawr lawr. Aqjeq aqjox-aer la, nuima-anr nae ir-eu teu aqjeq aqjox-aer la laer hawlar ma lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqgar nae bae-euq la laer aernar, puqle mawrle-euq hawr-eu, jawqlaw jawrlaw-anr haw-awr sharnoeq-eu hawr-eu, nuima taq-euq tsaq gar nae bae-eu mae jawr lawr nyi deuq arlawr. Nuima taq tsaq-euq gar nae jawqlaw jawrlaw pyeuflar-eu jeq arlawr, puq haw mawr haw-eu jeq gar nae danqbae mae jeq arlawr nyi deuq arlawr. Tsawrhaqzaq-euq yawmuiq yawdoer dawqtawvluf nuima-anr nae dovlar-eu mae jeq arlawr. Tsawrhaq-euq nuima, teunae teugar aertaq-euq lof-aer tsawrhaq nuima yawmuiq yawdoer dawqtawvluf jeq arlawr. Aqdui ha mrdov laf-eu teu nuima-anr nae dovlar mae jeq. Nar teumirnae dawq teu dawq yagaq haw maqsiq arlawr. ปากร้ายใจดี laer lawr. Maeqboeq maqmuiq khawf nuima yawmuiq de laer lawr, teu dawq yagaq haw maqsiq arlawr nyi deuq arlawr. Aerkhawf, aerlef nar, nuima lafkhoer arlawr, lafkhoer paw aqjeq sardov ur taq nar aqjox ghae nar, mrdov laf-eu arlawr, ngaeqdov lef-eu tov-ir-a jeq arlawr. Nar teumirnae aqdui ha Jarlif aertaq-euq lof-aer, ngar ngaeq-eu maqmuiq khawf ngaq nuima yawmuiq de laer aer-eu teu dawq nar, dawrnaq-aer laer mawrlar arlawr. อาจจะเป็นคำที่แรงเนาะ dawqkhav lof dur nga lawr. Aerkhawf aqdir ma-aer nar, tuvler-aq de arlawr nyi deuq arlawr. Ngar dawq tiq ghaq paq nar aer mae lawr. Ngar dawq ngaeq-eu maqmuiq khawf ngaq nuima yawmuiq-a de laer lawr. Tov-aer aer-eu tsawrhaq tov-aer tiq ghaq paq nar jawr mae lawr nyi deuq arlawr. Nar teugar nae gui ngae tiqjawr deuq ha ya hawmawr nar dawrcoeni aertaq-euq lof-aer arlawr, daefjeq daefkawv arlawr, nuima-anr nae dovle mae jeq arlawr, mrdov laf-eu jeq arlawr, ngaeqdov lef-eu jeq. Sanqpaq Yeqsur khawf tsawrhaq-euq yawmuiq yawdoer yawjeq navluf nuima-anr nae dovle-eu mae laer aernaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae khawf baecaevni aernaeq laf jeq arlawr nyi deuq arlawr, Jarlif lafkhoer bae aernaeq laf jeq. Aqjox aertaq ngaq aernar, nuima lafkhoer tiqbyan anr lof-aer khaqmae ngaeqdov mae. Tsawrhaq yawmuiq-aq, yawqha-euq yawmuiq jeq dawv-anr duq-anr nae yawmuiq jeq mrdov laf mae. Tsawrhaq yawdoer-aq, yawqha-euq yawdoer jeq dawv-anr duq-anr nae yawdoer jeq yurdov laf-eu mae. Maqtaeq deuvma 12 deuvyaq 34-aer nae 35. Teugar lafkhoer bae aertaq lof-aer arlawr, Sanqpaq Yeqsur khawf aertaq mae. Tsawrhaq-euq daefjeq daefgawr tsawrhaq nae mrdov lef-eu jeq nar, nuima lafkhoer nae arlawr, yawmuiq jeq dov ur taq-euq, yawmuiq jeq dov ur taq nar yawmuiq jeq dovlar. Nar maqmuiq jeq, nuima lafkhoer maqmuiq jeq sawdawv taq nar maqmuiq jeq dovlar laer Sanqpaq Yeqsur teugar bae dawrcoeni aertaq mae arlawr, Maqtaeq sanqbof lafkhoer bae arlawr. Ok, yawnyir yawqha navluf bae dawqshawq puq ma de arlawr, guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de aqnyir deuq-awr. Aqdui ha maeqhu paw par ircaf maqsiq. Sheuqghae-eu tsawrhaq nuima taq-eu laer aer gar nae nyiq kawv tiqkawv arlawr. Nyiq kawv tiqkawv aqjox-aer nga aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq nuima aqjox-aer taq-eu saqlaq. Sheuqghae-eu tsawrhaq laer aernar, saqlaq yawqghaq yawq maqngeur arlawq. Yawqhar yawqha binoeq keuv mawf nya arlawq. Nyir deuq-a de arlawq, ghawqmya pov aer gar dur mya arlawq. Ok, teugar lafkhoer bae aqjox aertaq ngaq aernar, tif, tiqjeqpaq arsaq yawmuiq-aer saqnya ni, mrdanq bae ngae nuima aqjox-aer taq-euq khoer-aq, yawqjeq yawq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Jeq arlawq, nyir deuq arlawq, aqdui ha mr laer-eu laer ghae-eu aqgeu jeq maqkaq, mr laer danqbae ghae tiqjawr nuima taq-eu, nuima taq-eu teu aqyaer huiq nga jeq, nyir deuq arlawq. Yawqjeq yawq navmaqtser huiq nga laer mawrlar nga nuima taq-eu. Maeqhu paw ircaf ma aqjox-aer taq ngaq aernar, tsawrhaqzaq yawqha khar noeq-euq lof-aer pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha khar noeq-euq lof-aer pyeuf-eu mae aer-eu teudeuq-awr bae, ngar ghaq saflar nya. Dzeurlaf ngae arlawq, dzeurlaf dzaw arlawq, ghawqmya dzaw dzeurlaf mae. Yawqjawr navluf jawrnan dzeur nyiq nan ngae nan bae, ngaq ha jawrnan tirdeuq nar maeqbawq bawq jav nga lawr, nyir deuq arlawq. Maeqbawq bawq jav-eu khoer, aqgeu kawr bae ngaeqkeuv ngaq aernar, ngar iqbaxzaq, ngar tsawrhaq mirnae iqbax mrnya laer aer-eu teudawq lawr, nyir deuq arlawq. Teudawq bae noeqmawr lar nya. Aqjeq mirnae noeqmawr lar nya aernar, saqlo tov-aer-a, aqdui ha aqjeq pyeuf-eu laer laer noeq nar, khoerjeq mrdov laf, khoerjeq mr-a laer aer-a. Nar teumirnae, aqdui ha iqbax zaq le laer taef noeq nar, aqdui ha iqbax taef mr paq-aer beu arlawq. Ngar iqbax mr-eu teumirnae teu-aq, iqbax zaq mirnae mrnya laer tov-aer lar mae lawr. Ngar iqbax mr-eu teu, ngar teu mr-eu laef-eu teu-aq, tsawrhaqzaq mirnae nya laer maeqmyaq tov-aer ngaeqlar mae mir-a lawr, nyir deuq arlawq. Nar saqlo tov-aer tiqjeq-a, aqdui ha tsawrhaqzaq maqngeur nar khawf, iqbax zaq laer noeq nar, iqbax taef mr nya laer lawr. Iqbax taef mr-ir mae laer tov-aer-a. Aerkhawf, aqdui ha Jarlif aertaq lof-aer mqtav-eu zaq le laer noeq nar, aqdui ha iqbax maqmr laef ni zanrlar mir-a lawr, nyir deuq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha aqgeu jeq pyeuf nar, khoerjeq mrdov lef mae laer aer ngae tiqjawr, teugar bae noeqmawr lar nya arlawq. Aqdui ha ghawqmya pov, ghawqmya pov ngaeqhaw maqsiq lawr, nyir deuq arlawq. Ngar iqbax zaq nya, iqbax zaq nya laer lawr. Iqbax zaq ngeur mae arlawq. Ardanqbae nar iqbax zaq mae arlawq. Aerkhawf, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar, Sanqpaq Yeqsur bae jan lar taf nar, aqdui ha iqbax zaq maqpar ngeur mae le arlawq. Tsawrshawr pyeuflar, iqbax mrlaeq lar mae laf arlawq. Laeqlar mae arlawq, nyir deuq arlawq. Aerkhawf, aqdui ha iqbax zaq maqngeur arlawq. Aqdui ha tsawrshawr pyeuflar. Nar teumirnae ghawqmya pov noeqbanq taq-euq maqngeur khawf, noeqlaeq taq-euq khoer ghawqmya pov aqdui ha daefzir bae jav nya arlawq. Jav nya, ngaq-euq khawf ngeur ma. Ghawqmya pov aqdui ha Jarlif bae maqcawq tser maqngeur nar khawf, guiqlanq dawq maqnarhaq nar, noeqjan taq-euq, janbanq janlaeq taq-euq, noeqlaeq taq-euq jav-eu ghawqmya jeq jav nya arlawq. Nar teumirnae tmr tiqjeq mir-a, aqdui ha ya yurdov-eu lawr. Iqbax zaq le ngar, iqbax zaq nga laer lawr laer taef aer-eu lawr. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur jan lar taf nar, iqbax zaq maqpar ngeur mae de lawr. Tsawrshawr arlawq. Tsawrshawr laer aer-eu deuvdawq nar, dawqtsuif arlawq, dawqtsuif yawduir khanq tiqdawq mae arlawq, nyir deuq arlawq. Tsawrshawr laer aernar, tsawrhaqzaq nar teu nar maqnoeq mawr coer-a. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrshawr laer aer teu nar, iqbax tiqpawf-iq maqmr-eu arlawq, shawr jaev-eu, shawr arlawq, tsawrshawr. Aqdui ha tsawrhaqzaq nar, aqbar jov-aer paq nga, siqnya nga laer-aq, แบบลึกๆ laer lawr, taqbawr nar ลึกๆ laer teu nar, maqghov shaw jir coer-aq. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqpov nar mrlaeq lar laer tov ghae mae lawr, nyir deuq arlawq. Aerkhawf, tsawrshawr laer aer deuq dawq nar, aqdui ha mr-eu mirnae maqngeur arlawq. Sanqpaq Yeqsur yawshawr mirnae, Sanqpaq Yeqsur bae hageuf dzeur mirnae nar, Sanqpaq Yeqsur nae tsiqshawr dzeur mirnae, aqdui ha tsawrshawr pyeuflar arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, aqdui ha maeqhu paw ircaf ma. Tsawrhaq tiq ghaq tiqjeq nav mr-eu, tsawrhaq tiq ghaq tiqjeq nav mr-eu arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu hawr-eu yawmuiq-aer maqsaq nya-eu-aq, khoerjeq mr-euq mrdanq bae ngae nuima taqtsaq-eu hawr-eu maqtsaq-eu gar nae ir-eu mae arlawq. Teugar lafkhoer bae gui nae mawrlar jeq nar, arlawq, aqdui ha gar mr-eu aqgeu jeq mr maqkaq, ardanq bae hawr-eu saqkeuvni arlawq, mr saqnya-eu tsawrhaq hawr-eu ardanq bae mr nae arsaq maqsaq nya-eu tsawrhaq teu, nuima taq-eu gar nae ir-eu nga laer mawrlar nga arlawq, nyir deuq. Teugar lafkhoer lawr, tiqghaq paq nav gharduq nar, ngar mr danqbae nae ardanq bae lof-aer arsaq yawmuiq-aer saq ma, oerbar keuvni mr keuv ma, teugar keuvni mr jir ma, oer keuvni mr keuv ma laer, nuima taq-euq, nuima taq taq-euq tsawrhaq lawq nae ir nga jeq. Tiqghaq paq nav gharduq nar, heugar bae janr jir ma, heugar bae janr keuv ma laer nuima khawf maqle hmq taq, nuima khawf maqtaq taq mirnae leurleur laer mr mr ir mae lawr. Aqmir jir khawf bae jir maqjir nar khawf naq laer toer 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 ghae lar mir-a lawq, nyir deuq arlawq. Ngaq khawf ghae lar mir-a arlawq. Aqdui ha gar tiqjeq paq mr-eu tiqjawr aqpyar maqjav, nuima yawmuiq-aer maqtaq taq nar, tov-aer armyan bijir laer bijir laer ler ler le ir laer ngae nya. Teu baqda mirnae gar ghawqmya jeq maqir ganr nya nya, gar ghawqmya jeq ngeuq ngeuq-aer jav nya nya. Nar teu baqda mirnae aqdui ha mrlar laer ngae, mr danqbae ngae tiqjawr nuima yataq taqtsaq nga, aqjox-aer taq laf laer lawr. Dar maeqhu paw-aer caf ma. Morseq kaqnaq mirtsaq-anr bi khoeqsov hawler ngae, 12 ghaq bi le-euq mae. Nuima taq-euq maqtsaq-euq 10 ghaq byan-awr, nuima taq tsaq-eu-aq, Yawrsuv hawr-eu Gaqlaeq nyiq ghaq taef mae. Tsawrhaq heu nyiq maf aqjox-aer beugar-eu la lawr. Teugar nar, Morseq, Morseq-anr bae ngaeqkeuv lef nga. Aqdui ha, teukawv teukawv yagaq haw maqsiq, yagaq haw taef laer tov-aer noeq mya. Morseq nae 12 ghaq bi khoeqsov haw-ir maeq lawr, nyir deuq lawr, Kaqnaq mirkhanq bae bi khoeqsov-ir, aqjeq yaer armyav ghaq jawr la, aqjox yaer meuq la laer bi khoeqsov haw-ir maeq lawr, nyir deuq lawr. Nar, 12 ghaq bi ir nga. Yawle le laer aer nar lawr, 12 ghaq bi ir-euq khoer, of lar nar 10 ghaq lawr, 10 ghaq nuima taq-eu maqtsaq nga. 10 ghaq lawr, 10 ghaq aer-eu, tsawrhaq nmr, yawr-anr huiq maqsiq laer lawr, mur meuq lawr khawf yawgor laer lawr, tsawrhaq khawf yawgor laer yawhuiq nga ghaq, yawkhav-anr nga laer lawr, laer aer mae lawr, nyir deuq lawr, 10 ghaq de. Nar nyiq ghaq nar tov mae-a lawr, nyiq ghaq nar, Miqyaer bi ghaqler mae laer lawr, nyir deuq lawr. Aqdui ha khoer hmq bae gardzaq garkawv lawr, khoer hmq bae ghaqler lar nar, maeqhu paw zalar le-eu jeq khoer hmq bae noeqmawr nga, nyiq ghaq nar, Yawrsuv hawr Gaqlaeq lawr. Aerlef nar, 10 ghaq nar nuima taq maqtsaq nga lawr, 10 ghaq nar maqmuiq-eu dzerdzaq-anr bae sawr teq-eu dzerdzaq-anr bae ngaeqnaeq nga lawr, Morseq-anr bae lawr. Aqyawf ha khoeqsov haw-ir nae Morseq-anr bae aernaeq ngae lawr. Aerkhawf nyiq ghaq nar, Gaqlaeq hawr Yawrsuv nar, yawqha nar nuijan anr lafkhoer ngaeq nga, nyir deuq lawr. Ngar lawr nar aer ma, ngar lawr nar tsawrhaq 10 ghaq, tsawrhaq 10 ghaq hawr-eu tsawrhaq nyiq ghaq aer ngae tiqjawr, aqdui ha tsawrhaq-euq khawkhaeq maqngeur nar khawf siqjir paw khawkhaeq haw anr lef nar, ngar lawr nar tsawrhaq 10 ghaq-anr bae narhaq ma. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha ghawqmya ghaq ngaeq-eu beu lawr, nar ghawqmya ghaq ngaeq-eu mirnae, ngar lawr nar khoergar bae jan-ir mir-a, ngar lawr khoerghaq khoerdeuq 10 ghaq-anr bae cantae mir-a, lawr, nyir deuq lawr. Paqcar yufdov-ir khaq jeq guiqlanq ma de lawr. Aerkhawf aqjox ghae la lawr, teu nyiq ghaq-euq khawkhaeq, teu nyiq ghaq-euq haw-eu aqjox ghae la laer hawdui ha maeqhu paw haw-ir ma, lawr, nyir deuq lawr. Tsawrhaq 10 ghaq hawr-eu Yawrsuv hawr Gaqlaeq lawr, tsawrhaq 10 ghaq hawr-eu tsawrhaq nyiq ghaq, aqyawf ha haw-eu aqjox beugar la laer haw-ir ma, lawr. Yawrsuv hawr Gaqlaeq lawr, tsawrhaq nyiq ghaq khoer nar Yawrsuv hawr Gaqlaeq laer kur nga lawr. Yawrsuv hawr Gaqlaeq-euq khawkhaeq lawr, tif nar aqjox haw nga aernar, Kaqnaq-euq yawmuiq khawdov lawr. Yawrsuv hawr Gaqlaeq nar Kaqnaq-euq yawmuiq khawdov, aqjeq laer khawdov nga aernar, aqdui ha Jarlif lafkhoer bae yawhaw nar, arngoq aqgaf arsiq lawr, ghawqmya ghaq ni yabaf laer yamawr mae lawr, arsiq yawhuiq-a laer lawr. Aerlef nar, yawduir muiq-eu jawrduq laer aer nya nga lawr. Nar arsiq maeqlar, arsiq muiqlar, อุดมสมบูรณ์ laer lawr, arsiq yawhuiq maqmaer lar lawr nar, mirtsaq maqmuiq lawr nar, arsiq teu navni huiq-awr yawhuiq nya lawr, nyir deuq lawr. Dawrcoeni lawr, ghawqmya ghaq nae aer-eu lof-aer maqngeur nar, Jarlif nae aer lof-aer aernar, aqgaf arsiq tiqsiq teu tsawrhaq nyiq ghaq baf jeq lawr, nyir deuq lawr. Aqdui ha yahaw mawr nar lawr. Nar teumirnae sharnoeq sher lawr, arnavni muiq-eu jawrduq nga. Nar Yawrsuv hawr Gaqlaeq teu aqyawf yawmuiq khoer hmq khawdov nga lawr. Nar tsawrhaq 10 ghaq bae haw-ir ma lawr, aqyawf ha-euq khawkhaeq, aqyawf ha jawr haw nga aernar, Kaqnaq-euq yawshaq lawr, hawtov lawr, Kaqnaq-euq yawshaq hawtov, aqsur aer lof-aer, tsawrhaq yawhuiq jawr-a lawr, ghaq anr-a, tsawrhaq yawkhav huiq-eu aqjox deuv baeq nya-euq laer tov aer mae lawr, lawr, nyir deuq de lawr. Hawluf ma de, jeq dawqcawq puq ma de lawr, ardov saqlaq-awr dawqcawq puq ma. Aqmeq de lawr. Guiqlanq huiqma de, aqmeq laer aer naeqlaf, aqmeq laer aer naeqlaf guiqlanq huiqma. Nar, Yawrsuv hawr Gaqlaeq-euq khawkhaeq lawr, nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer cawba naeqlaf-eu taef-a laer jan-awr Miqyaer-anr haw-eu mae lawr. Aqyawf ha nar Miqyaer cawba naeqlaf mae, guirdeuv deuv deuv ghaqler mae laer, aqyawf ha nar Miqyaer-anr bae khawtsov taq nga lawr, nyir deuq lawr. Nar, tsawrhaq 10 ghaq-euq khawkhaeq nar, yawqha ghaq baq-eu gar haw-awr guv-eu jeq nae bi ghaq lar-euq mae lawr. Teu nar, tsawrhaq 10 ghaq-euq khawkhaeq nar, yawqha-eu ghaq baq-eu jeq haw nga. Aqdui ha mawrlar mir-a laf, aqdui ha khawf ghawqmya pov tov ghae lar mir-a lawr, nyir deuq lawr. Ghawqmya pov aqdui ha Yawrsuv hawr Gaqlaeq lof-aer maqdur ni, tsawrhaq 10 ghaq lof-aer durlar nya nya. Aqjeq mirnae nga aernar, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bae gardzaq garkawv tanqpuq lar ngae tiqjawr, baeqler mir-a laf laer teu, ngar aqjox janr nmr ngar ghaqler nya mir-a laf, Laer tiqghaq paq nar gharduq nar or maqghaqler nya, tiqghaq paq nar gharduq nar or maqdeuv pyeuf nya, maqbaeq ler nya, maqbaeq ler nya, ngar teu myavkhof deuv laf-euq, or teukawv nmr maqpar baeq ler mir-a, maqpar baeq ler mir-a, maqpar nya, maqpar nya laer, ghawqmya pov tov aerlar mir lawq. Arlawq nyi deuq lawq. Aqdui ha tov aerlar lawr nar, aqdui ha khoeq so haw ir-eu 10 ghaq lof dur mir-aer, arlawq, khoeq so haw ir-eu 10 ghaq teu nar aqyawf ha nar gardzaq kawvkawv ghaq baq baq-eu dzerdzaq taef haw nga. Aerkhawf, aqdui ha Yawrsuv hawr-eu gaqlae lof-aer durlarni ya laejae nya. Arlawq nyi deuq lawq, Yawrsuv hawr gaqlae gardzaq kawvkawv teu narni huiq khawf, or kaqpyawr teu narni gor khawf, aerkhawf Miqyaer teu nav maqtser gor-awr, Miqyaer teu nav maqtser huiq-awr, Miqyaer teu nav maqtser baoq khav mae laer aqyawf ha nuijan-anr nga. Arlawq nar teu nar Yawrsuv hawr gaqlae teu nar yawqhar yawqha ghaq baq-eu jeq maqngeur, aerkhawf Miqyaer hawr tsov taq nya. Nar teu khawf aqdui ha khawf ya laejae-eu jeq pyeuf mae. Arlawq aqdui ha yawqghaq navluf ghaq baq-eu dzerdzaq jav, ghaq bibyav-eu dzerdzaq jav, aqcawq nae maqbi hawmawr mawf-eu, maqngeur khawf maqmuiq-eu jeq, arlawq jav mae, yawqghaq navluf jav mae. Aerkhawf aqdui ha yawmuiq mae maqya hawtsov taq nga laer dzawgeuf lar nya. Arlawq aqdui ha teugar bae ghaq baq-eu pyeuflar ler-eu maqmuiq-eu jeq teu navmaqtser, Miqyaer aqdui ha bae aqpyar jav-eu, Miqyaer aqdui ha bae cawba nya mae laer teugar bae yawqha mawr ya nya. Arlawq gardzaq garkawv bae aerlef nar, gardzaq garkawv teugar jav nar, gardzaq garkawv navmaqtser arciv yawqha gor nya nga lawr, Miqyaer jawr nga laer lawr nyi deuq arlawq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf ghaq bif mya. Arlawq, Yawrsuv hawr-eu gaqlae-eu hawkhaeq smq kawv tiqkawv arlawq, maeqhu paw haw-awr noeqtmq-eu arlawq. Yawrsuv hawr-eu gaqlae nar maeqhu paw haw-awr nae noeqtmq nga. Aqgeujeq haw-awr nae noeqtmq aqjox-aer haw nga aernar, yawjeq majeq aqyawf ha guirdeuv deuv-eu teu ghaqler lar nar, aqyawf ha zalar ler ghae-eu jeq-aq, yawkhaer muiq-eu jawrduq jawrzar, yawdoer อุดมสมบูรณ์ arlawq, yawdoer muiq-eu jawrduq teu za nga. Aqyawf ha maeqhu paw noeqtmq iq nga arlawq. Nar, khoeqsov haw-eu 10 ghaq khoerdeuq nar aqjox-aer haw nga aernar, maeqhu paw haw-awr guv mae arlawq. Yawqha nar maeqhu paw haw yae ngae, or guirdeuv deuv gar taef hawtsov taq jeq nga lawr. Guirdeuv deuv gar hawtsov taq. Aerkhawf Yawrsuv hawr gaqlae nar guirdeuv deuv ghaq dzeur-eu gar bae haw guirdeuv nga. Arlawq, aerlef nar, deugar bae hawmawr nar, khoeqsov haw-ir 10 ghaq khoer nar, guirdeuv deuv gar jawrluf nga siq arlawq, haw ngae ngae lawr. Nar yawqha nar guv nga lawr. Aerkhawf Yawrsuv hawr gaqlae nar yurbar haw dzeur dzeur nga. Aqdui ha guirdeuv deuv ghaq nar aqjeq za laq laer lawr. Teu khoerlof dur mae arlawq nyi deuq arlawq. Ngar teukawv bae ghaq yawkhav-aer ya lar nya. Teukawv nar yawkhav dzawgeuf nya. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha guirdeuv deuv jeq jav mae lawr. Aqdui ha tiqghaq paq nar gharduq nar nuima paer coer-eu, nuinyir coer-eu, ghaq baq baq coer-eu, ghawqshaq shaq-aer ghae-eu arlawq, yawqha taef jawr nya laer noeq-eu maqngeur nar khawf, aqgeujeq naeq-aer deuv maqkaq arlawq, ความรู้สึก maqkaq maqngeur nar khawf tsawrhaq maqngeur nar khawf mrdzaw-eu mrjeq arlawq, maqmr nya gar mr laer laejae luf-eu, teudeuq nae guirdeuv deuv luf-eu tsawrhaq nae cawqcawq taf-eu aqgeujeq maqkaq arlawq. Aqdui ha guirdeuv deuv heugar bae haw-iq nar guvlar mae lawr arlawq. Heugar toer yaer tanqpuq mae, toer yaer janr mae, tmr nar ghawqdoer yawdoer mae laer toer noeq lar mae lawr. Aerkhawf Yawrsuv hawr gaqlae lof-aer haw nar, aqdui ha teugar bae ghaqler law nar aqjeq za laq lawr. Gardzaq garkawv teu hmq bae ghaqler law nar aqjeq za laq laer bawr keuvni hawmawr taq dzeur nga. Khoerlof durni arlawq nyi deuq lawr, aqdui ha daefzir teu garkawv teu kawv bae ghaqler law nar, teu shaq-eu garkawv teu ghaqler nar, maeqhu paw yalar ler ghae khoer hmq par poeq jeq nga laer mawrlar nya lawr. Nawq ngaq daefzir lafkhoer bae poeq jeq jeq-eu jeq khoer Miqyaer nae hmq naeq taq, Miqyaer nae hmq taq dzeur-eu nga lawr. Aqdui ha ghaqler ni, ghaqler ni ya laejae nga lawr nyi deuq lawr. Nar, Yawrsuv hawr gaqlae-eu hawkhaeq oeq kawv tiqkawv nar, aqyawf ha yawr haw nga aernar, maeqhu paw cangae lef ni aqcawq-anr ghaq bif-eu mae. Aqyawf ha nar, Yawrsuv hawr gaqlae nar, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar irkeuv nar yawqha nar ghaq bif mae lawr. Ghaq bif-eu dawq laer ngaeqnaeq mae lawr. Nar, khoeqsov khoer 10 ghaq nar jov-aer haw nga aernar, maeqhu paw maqbi canlef ni aqcawq-anr lavcoeq mae lawr. Teu khoer 10 ghaq nar, aqyawf ha nar lavcoeq deuq ma taq ir laer lawr, bi deuv saef nmr mae, bi deuv saef jir nmr mae laer lawr, kheungeur jeq aqcaer ya jeq tov-aer ngaeqnaeq mae lawr nyi deuq lawr. Khoerlof durni, aqdui ha daefzir khawf lawr, aqcawq bae ghaq bif-eu la, maqngeur nar khawf lavcoeq-eu ghaq pyeuf-eu la laer, tser mrlar nmr yawmuiq nya lawr nyi deuq lawr. มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ laer aer-eu teudawq lawr. Ardanqbae nar maqmuiq nya lawr, teudawq nar lawr. มือไม่พาย nar aqlaf khawf maqjanr ngar caw gar nae, aqkuir nae par lavcoeq laer lawr. Nyir deuq lawr, aqkaq paw nar aqjox-aer yurdov lef maqsiq lawr, มือไม่พายเท้าลอยน้ำ aerlef nar, tiqjeq maqjanr gar aqcawq bae par lavnaq, aqcawq bae par lavcoeq, gar maqbi ir ni par lavcoeq laer tov-aer mae lawr, nyir deuq lawr. Tov-aer aerlef nya mae. Nar, teu teu dawq bae noeqmawr lar nya. Myavpov lawr, ngar khawf tov-aer ghae lar nya lawr, nuima paer lar, nuima paer coer mir lawr, ngar nar nuima paer coer nya, jov ghae maqsiq lawr. Teu hmq nae yawkhaer, yawkhaer ya lavsav nya, yawkhaer Miqyaer nae yawkhaer ma-aer yabi lavmeuq nya. Aerkhawf, khoerngae navmaqtser-aq, khoerngae nar teu navmaqtser ghae siq lawr, nyir deuq lawr. Nymr nar, nymr nar, aqjox-aer paq nga, lavsav-eu, lavsav-eu aryamq lawr, lavsav nar, lavsav khoer nar tiq-aer haeq taef lavsav maqngeur mir lawr, ghawqmyanr ni aryamq yawzmq mirnae, lavyav ya-awq lawr, lavyav armyav khof maqsiq lawr. Aerkhawf, maqshir tiqyir nmr maqngeur paq lawr. Aerkhawf tiqjeq paq nar nar javmae de lawr, nyir deuq lawr. Nar, มือไม่พายเท้าลอยน้ำ laer teu dawq maqmuiq nya lawr, nyir deuq lawr. Teu teu dawq nar yagaq-aer tiqjawr ngar maqmuiq jeq pyeuf nya. Aerkhawf, dzeurlaf-eu lawr, mirnan laer nga laer saqlor-aer jeq nae maeq-a. มือไม่พายเท้าลอยน้ำ maqcawba-eu gar par lavcoeq tsawrhaq bae yawmuiq muiq-aer ngae naeq laer lawr, yawmuiq muiq-aer arlawr-aer ja sawr naeq, ja naeq laer lawr, ja cawq laer aer-a laer lawr, guiqlanq dawq mirnan, mirnan maeq-awq saqlor-aer jeq lawr. Ghaqkhaer deuvma 11 lafkhoer de lawr, nyir deuq lawr, aqdui ha hawkuv-ir nya mae lawr, mirnan ไลฟ์สด taq ma lawr, bajawr nan guiqlanq sar ngae laer lawr, khoergar bae narhaq kov nya mae, yawduir muiq nya lawr, laer sharnoeq lar nya. Awr laer, aqcawq-anr bae aqyawf bae bya-eu nae maqngeur lawr. Aerkhawf par hawqshaq gaq naeq laer lawr, yawmuiq muiq-aer bawrdzanr naeq laer lawr, teu mawr lar nya lawr, aqbar teu, teu bar mawr lar nya. Nar teumirnae yawduir muiq nya de lawr, saqlor-aer jeq nae maeq-eu lawr. Ok, nar aqyuif nyir yawqghaq navluf bae lawr, aqdui ha maeqhu paw ircaf maqsiq lawr. Maeqhu paw lawr, teukawv, nyiq kawv tiqkawv lawr, nyiq kawv tiqkawv lafkhoer, sheuqghae tsawrhaq nuima taq-euq garkawv nae lawr, sheuqghae tsawrhaq nuima taq-euq yawqjeq navluf nuima yataq nya de lawr, nyir deuq lawr. Aqdui ha kharmr jeq khoer nuima yataq nya, nar nuima yataq shaq nya. Tiqpov nav nar, ardzaeq, ardzaeq noeqtmq dzeur lawr, tiqpov nav nar maqnoeqtmq ni, toer ghae lar nya nya nar nuima taq-eu aer-eu teu, ghawqmya jeq nuima yataq nya lawr, maqmuiq jeq khawf yatanq puq, yawmuiq jeq khawf yatanq puq lawr. Pardmq tiqdmq lafkhoer bae, ngar yagui mawr-euq pardmq pardmq lafkhoer aertaq, aqdui ha Kalizaq pyeuf khawf lawr, yawqghaq navluf yawmuiq muiq-aer yashir laer maqnga jeq lawr. Aerlef nar, Kalizaq yawqghaq navluf, aqdui ha tiq ghaq paq nav gharduq nar, saqsaq-aer khawf yashir mae jeq. Teu nar dawrcoeni mae lawr, nyir deuq lawr, saqsaq-aer khawf yashir. Aqdui ha yawawq-aer dzeurlaf ngae Jarlif lawr, hawkhof ngae nar mawrlar mae lawr. Tiq ghaq paq nav gharduq nar, ghaqkhaer 12 ghaq bae hawlef-a lawr, nyir deuq lawr, saqsaq-aer khawf yashir lawr. Khawqlanr bi tov, khaqlo bi bisaef, heudzer jeq bi tafsaef laer tov jav mae lawr, nyir deuq lawr. Nar teumirnae, aqdui ha gardzaq garkawv daefzir lafkhoer bae keuvle ngae tiqjawr, maqngeur nar khawf aqdui ha Sanqpaq Yeqsur bae janlar ngae tiqjawr, ngar yawmuiq jeq taef-aer yatanq puq le, ngar yawmuiq jeq taef-aer yatanq puq ma laer noeqtmq nya mae laf, aernar noeqtmq nya mae lawr, nyir deuq lawr. Aerkhawf, yawmuiq jeq taef-aer yatanq puq mae laer tov-aer yawtawvluf laer tov-aer maqbi noeqmawf nya. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqnan tiq yamq keuvlar ngae, yasaq yazanq ngae tiqjawr, aqdui ha yawqha yawqha cawqguv-ir nya nya lawr, nyir deuq lawr, cawqguv-ir nya nya. Aqdui ha yawmuiq jeq taef-aer yatanq puq mae laer tov noeq nya lawr. Tiq ghaq paq nav gharduq nar tov noeq nya mae lawr, Sanqpaq Yeqsur janlar taf nar, saq-eu zanq jeq tiqjeq maqpar yatanq puq mae laer tov-aer tiq ghaq paq nav nar tov noeq-a. Aerkhawf, saq-eu zanq jeq arcuiv keuvle nar, nuima maqlaeq hmq dan taq mirnae, nuima maqtaq tsaq taq mirnae, cawqguv-ir nga. Cawqguv-ir nae or laer, maqpar geuf ma, maqpar geuf ma, maqpar geuf ma laer, Kalizaq maqpar geuf pyeuf ma laer khawf pyeuf nya. Miqyaer byaerdzae ma, Miqyaer ngaq nae maqjawr nga laer khawf, hawrkhawf mae byaerdzae nya lawr. Nar ความเป็นจริง laer nga lawr, nyir deuq lawr, aqdir mar pyeuf jeq. Jarlif tiqdeuv lafkhoer bae jav, aqdui ha Kalizaq pyeuflar dzeur taf nar, aqcawq aqdui ha byaelar nar taqzanq ler laer aer mae lawr. Yeqsur Kali khawf, Yeqsur Kali khawf tov bi byae mae laer lawr, aqdui ha maeqhu bae par bi byae siq laer lawr, tov-aer taq mae lawr, nyir deuq lawr. Nar teu baqda mirnae ghawqmya pov aqdui ha tsawrhaq kharlof dawqpae cawq aqdui ha bae gaq mae laer tov noeqtmq nya mae laf, aernar khawf noeqtmq nya mae lawr, nyir deuq lawr. Aerkhawf dawqtawvluf laer teu nar nmr ma, noeqtmq nmr maqsaq paq lawr, nyir deuq lawr. Nyir cawqguv-ir beu lawr, yawjeq majeq gardzaq kawv pyeuflar ngae tiqjawr cawqguv-ir beu lawr. Aerlef nar, aqgeujeq yatanq puq khawf, Miqyaer bae maqbyaerdzae ni arlawq, Miqyaer bae maqbyaerdzae ni zifdan ni arlawq, teu hmq yawqha yawqha yawkhav-aer guiqlanq yawshar caw nya de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqdui ha arsaq saqkawv ir ma arlawq, nyir deuq arlawq, arsaq saqkawv ir nga lar nymrcif lafkhoer lawr, nyir deuq arlawq. Nymr aqnyir saqlaqma deuq maeqlar siq arlawq, nymrcif nar aqyawf taqler mae arlawq, aqyawf โควิด maqpar nar mae de arlawq, aqyawf nar smq pov nar janr nga lawr, mirnan dzaw nar aqyawf nar โควิด nar mirnae aqyawf maqoe nya nga lawr, aerkhawf nymrcif nar aqyawf oe nya mae arlawq, nyir deuq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv nar, aqcawq aqdui-anr aqjox-aer bi haw-awr bi sharnoeq-eu-aq, aqdui aqcawq-anr aqjox-aer haw-awr sharnoeq gar nae ir mae arlawq. Tiqkawv khawf gaq zalar mir-a arlawq. Aqcawq aqdui ha bae aqjox-aer bi haw le laer aqdui ha aqcawq bae arlawq, khoerlof-aer ya haw naeq nga arlawq. Aqdui ha maqmuiq-eu jeq haw nar aqcawq khawf aqdui ha maqmuiq-eu laer hawlar nya nga arlawq. Nar ghawqmya pov nar aqdui ha nar noeqtmq mae lawr. Aqdui ha maqjanr mirnae aqcawq taef bi janrlar le laer lawr. Taef ghawqmya pov toer noeq lar nya mae lawr. Aerkhawf, myaq nar yawqha yawqha nae danq ya bae nya arlawq, nyir deuq arlawq. Aqcawq bae nae danq bi bae-aer khoer-aq, yawshaq nya arlawq, yawshaq taef maqngeur. Yawqha nae danq bae yawqha nae mr danq bae teu nar awqdzae nya arlawq, nyir deuq arlawq. Aqcawq-anr bif-awq. Aqcawq khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqyawfmaf biflaf ngae, huiqdzaeq-eu khavpuq-anr nae tawvnaeq laf-eu uqtaf, byankhar ir, byankhar ir ngae keuvni, nawr ngaq teur, ngaq teur, ngar tiqpov gui par lawr, nyir deuq lawr. Aqcawq-anr bif-awq. Aqcawq khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqyawfmaf biflaf ngae, huiqdzaeq-eu kavpuq-anr nae tawvnaeq laf-eu uqtaf, byankhar ir ngae keuvni, nawq teur nawq teur-aer nawmaf-euq khavjof-anr saev-anr laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf aqcawq-anr pyaeqnaeq shavnaeq-eu lof-aer, aqcawq khawf nawmaf-anr pyaeqkhof savkhof naeqlaf taef-a. Arlawq, nyir deuq lawr. Teu nar maqmawr lar nya arlawq nar, tiqpov nav nar parduq nae bof mir-aer lawr, byov-ir nya arlawq, nyir deuq lawr. Byov-ir mirnae teu nar maqghov sawq lar nya de arlawq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq-euq pyawq haw-anr dur-awr, aqcawq-anr janrnaeq-eu lof-aer aqcawq janrnaeq laf-eu mae. Aqcawq nawq-anr yawmuiq jeq bi janrnaeq mawf nar, maqsaq-a. Yawmuiq jeq janrnaeq-awq arlawq. Aqcawq nawmaf-anr bimr naeqlaf mawf-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr khoerlof-aer janrnaeq-awq. Teu nar Jarlif ardeuv lawq, Lurkaf deuvma 6 deuvyaq 31 lafkhoer nga. Teugar lafkhoer bae gui lef nar, aer lef nar, tsawrhaq arlawq, pyawq haw le dur-eu jeq arlawq, nyir deuq lawq. Pyawq haw nar aqdui ha pyawq haw haw ler ngae, aqdui ha aqjox janr nar, khoerlof-aer janrkhof lef mae lawr. Khoerlof-aer durni arlawq, aqdui ha aqcawq bae, aqcawq aqjox-aer bi janrkhof lef mawf nar, aqdui ha khawf khoerlof-aer janrnaeq nga laer yawawq-aer teu mawrlar mae lawr. Nyir deuq lawq. Nar, teubaqda mirnae, aqdui ha tiq ghaq paq nav gharduq, tiq ghaq paq nav gharduq maqngeur arlawq. Tsawrhaq maeqmyaq nar, toer noeqtmq nga. Aqyawf ha aqdui ha bae baqter bi mr naeq le laer lawr. Aqyawf ha ngaq bae ter baqter bi janrnaeq laf, ngaq bae janrnaeq laf nar ngar janrnaeq ma laer toer noeq lof-a arlawq. Aerkhawf, tov laer maqdawq ni, tov laer maqnoeqtmq ni arlawq. Aerkhawf aqdui ha jeqhmq danqbae-awr nae arlawq, jeqhmq mr kar-eu arlawq, nyir deuq arlawq. Ghawqmya pov nar aqdui ha mr khawf, yawmuiq jeq laer dawqtawvluf laer maqza lar. Yawmuiq jeq aerkhawf, Jarlif ardeuv tiqdeuv nya mae lawr. Irsaqyaq-anr bae arlawq, Irsaqyaq bae cawba naeq gar tiqnan Miqyaer mq khoertav lekeuv ngae tiqjawr nawr ngaq bae bifnaeq laf mirnae laer aer lar mae lawr, nyir deuq lawq. Aergeuf nar, aergeuf nar aqdui ha janrnaeq-eu teu nar lawr, arlawq, aqdui ha tiq ghaq paq janrnaeq teu nar, tsawrhaq bae mrnaeq taef maqngeur arlawq, Miqyaer mrnaeq jeq pyeuf-a. Aqyawf ha tiqjeq maqjanr khof naeqlaf khawf aqdui ha janrnaeq nar, tiqnan arlawq, mq khoertav lekeuv ngae tiqjawr Miqyaer aqdui ha bae guiqlanq huiqma laer aernaeq lar de arlawq, nyir deuq arlawq. Nar parbif naeqlaf siq arlawq, aqdui ha bae lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Irsaqzaq-anr maqngeur nar khawf, aqcawq-anr bae bif-eu khoer lawr, nyir deuq arlawq, Miqyaer bae bifnaeq jeq pyeuf mirnae lawr, nyir deuq arlawq. Mq paw jir caf maqsiq arlawq. Arsaq yawmuiq-aer saqnya ni, yawnya navmaqtser yawbya mawf-eu mae arlawq, nyir deuq arlawq. Arsaq yawmuiq-aer saqnya ni aer khoer-aq, yawnya navmaqtser yawbya mawf-eu mae jeq arlawq. Aerlef nar, Aqjeq mr khawf arlawq, maqngeur nar tiqjeq paq janr deuq yawnya nar maqtser lawq, yawnya nar 13%, 13% loq nga lawq. Aerkhawf yawbya arlawq, yawbya nar 80% arlawq, aqcawq nae cawcaw taf nya-eu, aqcawq nae ur nya-eu teu hmq nar, ngaq khawf yawsaq tiqjeq mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar tiqghaq taef-aer toer toer jawr mawf nya arlawq, nyi deuq lawq. Aqdir mar-aer lef nar, aqcawq nae maqkhuiq mawf nya laf-aer nar maqngeur arlawq. Aqcawq nae teu nar maqkhuiq nya mirnae tiqghaq taef jawr mawf nya arlawq. Ngar nar tsawrhaq nae joer-eu, tsawrhaq nae ngaeqcawq-eu, tsawrhaq nae toer-aer dawqja cawq-eu teu nar maqnya nya arlawq. Tiqghaq taef toer jawr mawf mir lawq. Aerkhawf teu hmq yawmuiq mae laf-aer nar, yawmuiq jeq maqngeur-a. Teu nar maeqhu paw yalaejae dav jeq pyeuf-a siq arlawq. Nar Miqyaer nar, ngar ghaq yurgeuf luf ma arlawq. Ghawqmya pov Miqyaer ardui har mae baenaeq laf ngae tiq-awr tiqghaq taef bijawr-eu maqmuiq nga laer aer mae lawr. Teugar taef noeqmawr ma arlawq. Nar Miqyaer aer mae lawr. Ardui har khar laejae nya lof-aer tiq tirghaq tsaqler dzoerler-awq laer lawr. Teu Jarlif ardeuv aqgeu hmq taflar laer ghaq yurgeuf yurgeuf-aer laejae luf ma arlawq. Nga lawr lawr nar, nuima pan toer lawr, nuima tsawrhaq mae nuima pan tsawrhaq nae cawqcawq teu yawkhav ya laejae dav nya siq arlawq. Miqyaer nae yawkhav yabi lavsav nya siq arlawq. Aqdui ha tiqghaq paq nar gharduq taef laer pyeufluf nar arlawq. Nymr aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sar ma arlawq. Aqzaq saqler ngae lawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq sar nae, guiqlanq sar shaw-awr nae aqdui ha khawf aqzaq saqler ma arlawq. Nymr aqzaq saqler ngae lawr. Aqdui tsawrhaq tiq ghaq-anr lavpoeq-eu heu oeq jeq mr-awr lavpoeq nya mae. Tsawrhaqzaq lavpoeq ngae tiqjawr teu oeq jeq mr nae lavpoeq nya mae jeq. Tiv, tsawrmyanr kur-eu, tsawrmyanr kur tsaq-eu teu, tsawrmyanr kur-eu teu taef khawf, tsawrhaq-anr bae lavpoeq nya nga de arlawq. Nyi deuq arlawq. Aqdui ha tiqghaq paq nar gharduq aqdui ha tsawrmyanr noeqtaq nya nar, aqdui ha laqkhaq caer lar mir-a laq arlawq. Ngaq gharduq nar laqkhaq ya caer nya de arlawq. Nyi deuq arlawq, ngaq-eu ngaq bae tsawrmyanr noeqtaq nya nae ngaq-euq tsawrmyanr kur naeqlaf nar, laqkhaq caer nya de arlawq. Teumirnae tsawrhaq bae lavpoeq-eu laer yaw-awq aernar tiqjeq nar, tsawrmyanr kur-eu, tsawrmyanr kur tsaq-eu teu tsawrhaq-anr bae lavpoeq tiqjeq pyeuf nga arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, yawnya-anr khawmawr noeqpoeq-eu arlawq. Yawqha-euq yawnya khoer khawmawr nae noeqpoeq-eu, nawr tmq yawnya nga de laer, nawr tmq janr-eu tsaqler nga laer, yawqha bae noeqmuiq naeq-eu noeqpoeq naeq-eu, noeqpoeq naeq-eu. Nar ghawqmya pov nar aqdui ha noeqpoeq-eu navmaqtser maeqdzuir dzuir mae lawr. Orho nar maeqdzuir dzuir mae navnav lar ghae mirnae khaqpyawr arlawq, tawqtaq-eu gar bardur ler-a siq arlawq. Nyi deuq smr jeq tiqjeq nar, aqcawq, smr jeq tiqjeq nar cawba naeqlaf-awq laer shar-awq jeq arlawq. Nyi deuq arlawq, smr jeq tiqjeq nar cawba naeqlaf laer shar-awq jeq. Aerle nar, shar-eu, cawba naeqlaf laer shar-eu teu khawf, aqyawf ha bae lavpoeq-eu jeq arlawq pyeuf nga laer mawrlar nya. Shar-eu laer aernar, cawba naeqlaf laer shar-eu teu nar khawf, yawshaq mya arlawq ngaq gharduq lawr. Aqjeq khawf yawshaq gharduq nya arlawq ngaq gharduq nar lawr. Aerkhawf, ngaeqdov lef ma lawr, aqbar parbi mawr maqlar ni lawr. Aqcawq-anr bae tanqsar-eu aer teu ghawqmya pov nar saqdawr lar maqngeur nya laq arlawq. Nyi deuq lawr, saqdawr lar taef maqngeur. Ngar nar, yaqzaq ngae nae ghawqmya pov tanqsar ir ngae deuq jawr, aqcawq nae dawr gar ngar yawlaf nga laer taef bi daeqlef mae lawq. Nar toer huiq lar nar tanqsar-ir teu maqtanqsar beu nya le arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, or, yaqzaq nae tanqpuq yaqzaq nae mawrhaw jeq khoer hmq par pyeuflar-eu maqsiq laer lawr. Nar toer bi daeq nar nuima narlar mae lawr. Nar deuq ha tanqsar ir nar, janrnaeq laf mawf-eu maqsiq, maqngeur nar khawf maqjanr naeqlaf mawf paq laer lawr. Kharngeur jeq artanr aryar jeq toer noeq ir baqda mirnae, tanqsar-eu laer aer-eu teu, ngaq bae shaq-eu jeq pyeuf ir taef arlawq. Yaqzaq ngae nae ngaq ngar nar, cawq jawr khawf cawq nae maqkeuq ler nya le-awr nyi deuq lawr. Yaqzaq ngae nae mae, cawq nae maqkeuq ler nya mirnae tanqsar ir nar, or, yawlaf nga nar dawr gar nga nar laer maqngeur nar tiqpov nar bar bi taev-a jeq arlawq. Teu baqda mirnae khawf ngeur jeq nya arlawq. Huiqlar nar maqtanqsar ir peuq lawr. Tiqghaq paq nar gharduq nar ngaq lof ghae maqjeq lawr. Nar teu baqda mirnae tanqsar ir-eu teu khawf tsawrhaq bae lavpoeq jeq pyeuf nga le arlawq. Nar oeq jeq tiqjeq nar, guiqlanq-anr noeqmuiq-eu tiqjeq paq janrnaeq-awq arlawq. Tsawrhaq bae lavpoeq oeq jeq, tiv tsawrmyanr kur-eu arlawq. Nyiq nar yawnya-eu jeq arlawq, noeqpoeq naeq-eu. Smr nar cawba naeqlaf laer shar-eu. Oeq nar noeqmuiq-eu mrmyawf bif-eu arlawq. Aqdui ha tiqghaq paq nae noeqmuiq ngae, aqdui ha tiqjeq ghaq paq bae noeqpoeq ngae tiqjawr mrmyawf kharcuiv-eu arsiq laf arluv laf laer, aqcoer laf laer aqdui ha dawqdae ghaq ir ngae tiqjawr yaernaeq-eu arlawq. Kharghae nya lof-aer lawr. Teu nar tsawrhaq bae lavpoeq-eu oeq jeq arlawq. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer nar, tiqdeuv ir maqsiq arlawq nyi deuq arlawq. Nymrcif aryamq tiqdeuv ir maqsiq. Smq kawv tiqkawv arlawq, teugar lafkhoer nar, aqjox-aer taq ngaq-aer nar, aqdui tiqjeqpaq mr-eu arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu hawr-eu arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu-aq, aqdui nuima taq-euq gar nae ir-eu mae. Arsaq aqdui ha yawmr-eu jeq khoer arsaq maqsaq muiq nya hawr-eu saq muiq nya-eu nar nuima nae ir-eu mae. Aqdui ha aqjox-aer nuima taqluf le, mr-eu laer ghae-eu maqngeur nar khawf mrluf-eu khoerjeq nae nuima aqjox-aer taqluf le laer lawr laer mawrlar nga lawr. Yawjeq yawqjeq yawq navmaqtser nawq-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-eu mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, daefjeq daefkawv dawqtawvluf nuima-anr nae dovle-eu mae. Tsawrhaqzaq aqjeq janr-eu khawf nuima-anr nae ir-eu mae. Ghaqler-eu ghaq nuima lafkhoer ghaqler-eu mirnae ghaqler nya-awr, maqghaqler nar khawf nuima lafkhoer maqghaqler-eu mirnae taefmae. Teunar dawrcoeni aertaq nga lawr. Daefjeq daefkawv mrdov lef-eu mrjeq mrkawv nuima nae yawdov lef mae laer lawr. Ghaqler-eu jeq nar khawf nuima ghaqler-eu mirnae, maqghaqler nar khawf nuima maqghaqler mirnae laer khawf mawrlar nga laer lawr. Nyirdeuq lawr nar teumirnae maeqmyaq nar nuima nar arcuiv par ngaeq mawf nar nuima teu ya lavsaf nga lawr. Dawrcoeni aernar, tsawrhaqzaq teu nuima ya lavsaf, nuima ya lavsaf-aer ngae tiqjawr tiq ghaq paq nar duq nar, ngar nar gawr maqjav gar ngar khoerjeq maqnar teujeq maqnar khar laer aer paq lawr. Nuima lavsaf-aer teu nar ghawqmya jeq jav lawr. Nuima paer nuima nar maqngeur nar khawf, iqbax taq maqghaqler guv coer lawr teu nuima nae ir-a lawr. Nar tsawrhaqzaq nar nuima lavsaf, nuima lavsaf laer aernar รักษาใจ laer kur nga lawr. Nar วัยรุ่น deuq nar nymr nar sarkaq deuq nar dzaqguq deuq nar, nuima nar zaqhaq nae bi byaerdzae nar nuima lar nar jirbaq dawr mae lawr. Jirbaq dawr nar saqcan maqpar car ma lawr, aqcawq dawqcar nymr cawv ya siq lawr. Aergeuf nar, nuima nar lar nar tsawrhaqzaq nar jirbaq dawr-ir ma laer teu coq mae lawr, teu noeq mae lawr, nyirdeuq lawr. Aerkhawf nuima nar-eu jeq nar nuima nae, nuima lavsav nya jeq nae yabi lavsav lawr. Jirbaq dawr lafmur nar lafnyir paw pyeuf taef nga lawr, lafnyir paw, lafkhoer paw nae maqlavsav nya nga lawr. Nar teu baqda mirnae lavsav nya tiqjeq nar Miqyaer-euq dawqkhawq teu mae lawr. Lafkhoer paw nae, Miqyaer-euq dawqkhawq teu nar lafkhoer paw pyeuf lar-eu beu, lafkhoer paw nae dovlar-eu beu. Nar aqdui ha yawqjeq navluf daefjeq daefkawv mrjeq mrkawv teu nuima nae dovle-euq mirnae maqmuiq-eu jeq sardawv taq nar nuima maqmuiq nar maqmuiq-eu jeq dovlar mae lawr. Jeq maqjeq nuima paer nar aqdui ha tiq ghaq paq nae ngae cawq nar khawf ghawrtanr ghawrtanr ngae paq ghae mae lawr. Nuima khawf aqcawq tiqjeq maqsiq nya khawf aqdui ha nuima paer luf baqda mirnae gardzer paw deuqler nya mae lawr. Nar teu baqda mirnae nuima ya lavsav nya nar, ngaq bae mawrlar-eu maeqmyaq nar, zaqguq deuq Miqyaer maqsiq nya deuq nar, teudeuq lawr สารเสพติด laer kur nga lawr, yapir yamar teudeuq bae ghoe-ir nga lawr, bi lavsav-eu gharduq lawr. Aerkhawf aqdirma nar lavsav-eu, lavsav-eu tiqjeq nar Miqyaer-euq dawqkhawq maqngeur nar maqlavsav nya lawr. Miqyaer-euq dawqkhawq, Miqyaer car jaceuq-eu, Miqyaer guiqlanq shar-eu, Jarlif geu teumir-a nuima lavsav-eu lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, saflar taf-eu jeq mirnae lawr, Jarlif lawr, saflar taf-eu jeq mirnae, lafkhoer paw taf-eu jeq mirnae, lafkhoer paw lavsav laer ghae nar, shaqjir paw nae lafnyir paw jav-eu jeq nae lavsav-aer teu-aq, maqtsaq-a lawr. Nyirdeuq lawr maqlavsav nya, daerdaeq kaq ghardur taef-a lawr. Deujeq majeq, aqdui ha maqnar tiqjeq paq lavnar nga lawr. Maqnar tiqjeq paq lavnar gar lafkhoer paw maqngeur nar khawf teugar maqlavsav ni, pastor nae deuqmyanq ghardur nga lawr. Nyirdeuq lawr pastor nae deuqmyanq lawr, khoer hmq bae maqlavsav ni lawr, nar khoer hmq bae maqlavsav ni, yawjeq majeq, aqsur-aer lof-aer nuima nar yawjeq majeq yaqhaq nae bi byaerdzae-eu lawr. Yaqhaq nae bi byaerdzae nar nuima nar nar jirbaq dawr lawr, yapir dawr laer lawr, deuqkhaq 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 lawr, maqngeur nar khawf โทรศัพท์ yeur, maqngeur nar khawf aqgeujeq yamawf nya laer, maqngeur nar yawqha yawqha lavcav ler laer lawr, deuqkhaq deuqkhaq-aer toer mawrlar nya lawr. Nar teunav ni daeqkhaq taq ghawq, nar-eu khoer nar lafkhoer jav nga lawr. Nar khoer lafkhoer jav mirnae, aqjox-aer bi taqler-eu lawr. Nyirdeuq lawr khoer hmq bae maqlavsav mir-a, nar khoer hmq bae maqlavsav mir-a lawr. Nar teu baqda mirnae lawr, nyirdeuq lawr aqdui ha yawqghaq navluf bae gabif ma lawr. Aqdui ha nuima lafkhoer maqngeur nar khawf aqdui ha daefzir lafkhoer bae bi lavsav mawf nar, Miqyaer-euq dawqkhawq teu taef mir-a lawr. Nar Miqyaer nae cawqcawq taf-eu, Miqyaer nae aryamq zmq-eu teu taef mir-a lawr. Yawqkhanr yawqnmr maqpar noeqdov coer mir-a lawr. Maqpar noeqdov coer taef maqngeur, aqjox paq nga, maqjav-a lawr. Nyirdeuq lawr maqjav-a lawr. Aerkhawf nuima sarlar laer nmr javlar nga lawr. Nyirdeuq lawr yawjeq majeq ไปเที่ยว deuq gha-ir nar, tiqhaeq sarlar laer teu nmr jav nga nae lawr. Aerkhawf nuima nar lafkhoer paw nae lavsav mirnae lawr. Nyirdeuq lawr. Nymrcif nya lafkhoer nar tov mae. Aqteu taef ma lawr, teugar nae jir ma lawr. Guiqlanq sharcaw jeq nar maqjav nga lawr. Aerkhawf Tiqjeq maqghae-a, guiqlanq sharcaw jeq nar, วันที่ 7 bae teumya nan dzaeqlar taef nga siq lawr. Teu วันที่ 7 saflar khoer yawbui teugar bae guiqlanq bi sharcaw mawf mir-a yawqghaq khaq-aer. Aqdui ha oe-eu deuq, oe-eu deuq guiqlanq za nar laeqhmq-eu gar mr-eu aqdir mar-aer le nar khmqmya aqyawf paw yawf mr-eu tsawrhaq jawr-a lawr nyi deuq lawr. Teu pyeuflar ni gharduq lawr nar khmqmya armur uiqlar nae mr-aq lawr nyi deuq lawr. Teu tiq mur taef maqngeur, yaer teu khawf nymr taef maqngeur lawr. Nar paw taef maqngeur, khmqmya paw-aq teugar teu mq pyeufler ni gharduq mr-eu aqyawf har bae khawf guiqlanq bif, aqyawf har bae khawf Miqyaer-euq guiqlanq, Miqyaer-euq siqjawr ganr bi keuvni gharduq lawr guiqlanq sharcaw ma. Ardanqbae jeq nar lawr, nar nyiq jeq tiqjeq nar nuima lawr, aqdui ha nar nymr nar nuima garkawv, nuima taq-eu garkawv jawr nga lawr, nymrcif nar lawr. Teumirnae aqdui ha yawqha yawqha nuima gharduq guiqlanq bi sharcaw mawfnya. Ardanqbae kawv nar saflar khoer yawbui nar nyiq jeq tiqjeq nar yawqha nuima Miqyaer nae bi lavsav mawf-eu jeq aqgeu jeq lar lawr, nawr siqnya mae lawr, nawr siqnya jeq mae, nawq yawqha yawqha daefzir siqnya jeq mae. Nar teumirnae aqdui ha teu nyiq kawv tiqkawv lof-aer guiqlanq shar nae lawr, nymr arsaq saqler ma lawr, nymr deuq de lawr, nymrcif lafkhoer nar lawr. Ok. Aqda nuima tiqsiq taf nae guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nymrcif gharduq khawf, Aqda Miqyaer hae ngaq ha nae yajawr-eu sheuqghae tsawrhaq nuima taq-eu garkawv-anr tafler-awr nae Miqyaer-eu nawr maeqnaeq laf siq lawr. Ngaq ha nuima taq-eu aqjox-aer taq-eu shaq la? Ngaq ha ya mrleu jeq aqjox-aer yawmuiq mrleu la? Ngaq ha ya sharnoeq-eu jeq aqjox-aer sharnoeq la? Hawr, jeq gharduq shaqzanq jeq maqngeur nar khawf, khanqlanr lar paq-aer ghae jeq tiqjeq paq danqpuq luf nar khawf, Miqyaer-eu nawr aqyawf ghaq yawf bae teunav maqsher maqbi laeq-ir, teunav maqsher maqbi cawvler ni Miqyaer-eu nawr kmq naeqlaf siq lawr. Miqyaer-eu nawr lavsav naeqlaf siq lawr. Nar-eu gardzaq garkawv khoer Miqyaer-eu nawr hawsaq gaq lafkhoer nawr ngaq ha bae cawba naeqlaf siq. Miqyaer hae teunav taef maqngeur. วันที่ 7 saflar khoer yawbui gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer hae ya oe-eu ghaq yawqghaq navluf, nawr aqyawf ghaq yawf nawr kur naeqlaf siq lawr. Aqyawf ghaq yawf nawr aqpyar jav-eu, yawqghaq navluf-anr bae nawr aqpyar jav-eu lof-aer, aqyawf ha daefzir khoer aqpyar keuvler ni gharduq, keuvler ni nawr aqyawf ghaq yawf bae par maeqlanq naeqlaf-awr nae yawshawr saflar-eu nawr cawba naeqlaf siq lawr. Aernoeq naeqlaf siq lawr. Teukhanr taqcan, teukhanr can maqtsaq-a, teukhanr can de laer aqyawf ghaq yawf tiqpov par aernoeq naeqlaf siq. Miqyaer hae teunav taef maqngeur. Ngaq ha daefzir gharduq nymrcif aryamq lafkhoer ghaqnaq yanaq ler-awr ya yuf kavler khawf, Miqyaer-eu nawr lafkhoer ghaqnaq zani tiqghaq paq nav gharduq nar khanqlanr-eu noeqshaq-eu baqda mirnae maqyuf kavler gawqjawr. Miqyaer-eu aerkhawf, yuf kavler jeq-eu tiqghaq nav nae oe-euq guiqlanq mirnae, yawmuiq muiq-aer yuf kavler yani, nawr Miqyaer-eu guiqlanq bifnaeq laf siq lawr. Hawr teunav taef maqngeur hae. Nuima narluf-eu, nuima nar-eu jeq, ngaq ha-euq nuima Miqyaer-eu nuima lafkhoer bae maqmuiq-eu jeq sardawv taq-eu jeq jav nar, nawr tsiqshawr naeqlaf siq lawr. Maqmuiq-eu jeq jav nar nawr tsiqshawr naeqlaf nae yawmuiq jeq nawr lavpar naeqlaf siq. Ngaq ha mrjeq mrkawv daefjeq daefkawv ngaeqdov lef-eu jeq khoer yawmuiq jeq dovlar nyani, lafkhoer paw yawmuiq jeq dov-awr nae lafnyir paw yawmuiq jeq dovlar nyani, Miqyaer-eu nawr ngaq ha bae aqyawf ghaq yawf tiqpov par maeqlanq naeqlaf-awr nae, tiqpov par lavsav-awr nae cawba naeqlaf siq lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer-eu guiqlanq huiqma nawr ngaq ha nae guiqlanq sardawq nawr tiqpov narhaq naeqlaf siq. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae guiqlanq sar ma. Aqmeq. Ok, arlawq nyirdeuq arlawq nymrcif aryamq lafkhoer nar guiqlanq huiqma. Arlawq yawqghaq navluf-anr bae guiqlanq huiqma. Ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni ngaq nae jawr nae shawq taf naeqlaf gar guiqlanq huiqma de. Arlawq ngaq nae ngaeqlaeq-eu jeq jav nar khawf iqbax sarpaeq ma de. Arlawq ngaq nae maqaer byan maqaer keuv nar khawf iqbax sarpaeq ma. Arlawq nyirdeuq de arlawq nymrcif aryamq lafkhoer nar, aqdui ha dawqcar arlawq tiqbymr arlawq narhaq ler-awr nae nymr aqnyir saqlaqma deuq nae mawqjeuq kar-eu arlawq. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhar zaqlar. Pawtsuif dmq-awr Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. shawr, muiq-eu aryamq tsaqlar nae kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshanq yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav navkhar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef le-eu mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma laer gaq lafkhoer baenae, yawqha navluf naeq-aer parya mawr jawr-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq par jaceuq maqsiq arlawr. Aqjeq mirnae nga aernar, dzeurlaf-eu dzaw-anr baenae maqya mawr-aq lawr arlawr. Ok, yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Nar ngar jir ni-euq Covid nar nga lawr, nar Covid nar-eu smq pov tiqpov dovlof-aer nya nga nar, khoer aqgeu deuq nae yurlaf ir-euq laer khawf ngar jir-euq teunav nar yawduq duq-aer maqaer nya nya nar, aqcaf Covid teu aqgeu deuq-anr nae lar-euq laer teunav maqaer nya nga laer haw, jeq furfu nga mir tiq mir jav nga lawr nar, hawqshuif dzaq gar can-euq laer jav nga lawr nar teumirnae maqaer nya nya nar aqgeu deuq nae lar-euq laer nar aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawr. Teunav nav laer dzeurlaf-euq ardanq baepov nyiq pov tiqpov lof-aer jawrshar maqdov laer teunav nav nmr maqsaq ya. Uqduq nmr nar nya, uqduq nmr nar nya nar uqduq nar khawf ni Aerkhawf tiqhaeq nar maqgar lar-euq mir-a nar laer, luvluv lavlav ardzaeq ghae nar nmr-aq, iqnan keuvni-euq arcuiv uqduq laer mawqlar-eu tov-aer mir-a nar teumirnae aerkhawf ni jeq maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr nar, heu nar maqtser ya lavwang lawr, ya yawqha ya hawsav lar nga lawr nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq jir ni-euq yawqha aer ma, ya hawsav lar nga lawr-awr nar, yawqghaq navluf-anr baenae guiqlanq huiqma aer lawr, guiqlanq sharcaw noeqlaf khawfni jawr taef-a laer noeqtmq mir-a nar teumirnae tiqjeq maqngeur-a lawr, taqler mya de nar teumirnae nymrcif heugar lar nya ma. Dzeurlaf-euq วันพฤหัส dawrnan dzeur oeq nan ngeur nan nae yawduq ma nar, maqgar lar-euq mir-a lawr, maqgar lar-euq mir-a. Guiqlanq huiqma de lawr, dirhaq cantae naeqlaf-euq nar, yawqghaq navluf yawqha lawr, ya lavwang lawr, yawqha ya lavwang nar, arma aqjeq par nga, ngar dawq ngaeq-eu ngeuq ngeuq ngaq ngaq-aer tov ghae gar dur nya-a lawr nar teumirnae iqbax sarpoeq ma nar, aqjeq par nga, teunav nav laer noeqganr-eu khoer lawr laer, yawganr ganr laer, aqjeq par nga laf-ir leur laer nga lawr, taq-ir dawq nar beu nar teunav nav laer noeqnoeq ir nya gar maqdur nya siq nar teumirnae, ngar jir ni-euq ngor mir-a. Aqjeq mirnae teunav nav-aer hawr jeq nga laer lawr nar, aerkhawf ni uqduq nmr-aq nar nya, heupov nmr uqduq nar mir-a lawr nar, iqnan jir ni-eu, zaqdeuq naeq-aer can-ir nae-euq uqduq nar-euq mir-a. Zaqdeuq iqnan ของขวัญ lawr, yawqha jeq geufmawf nya laer zeu ir-euq lawr gar, yaerdawq khawqnymr zaq yaerbof jawr ya nar, aqsaqtaf deuq yawqghaq navluf ir-awr nae aer ma, zaqdeuq aqjeq geufmawf nya bi yeur ของเล่น ของกิน nar, maeqtsoeq lawqmur laf laer bi yeur ma nar tiqdeuq-a nar, arma heugar nae bifnaeq-euq jir ni-eu yumjir navnav zmq nya maqsiq iqnan lawnmr-aq. Aer ma aerkhawf ni, aqyawf ha laqkhaq caer gar aer mawr ngae, ghawqmyanr kaq-aer aer ma tiqkov tiqpov laer nya nga nar, ir-eu khoer nar ngar jir ni-euq mawrdo teunav maqlov lar mir maqsiq arlur zaqdeuq bae maqtae coer nya nar, yawtir deuq bae par tae nae, yawtir deuq ngar hawluf deuq bae nae par tae nae-euq ngar hawluf deuq heugar jawrgar nae ha tir tir jaeq deuq laf nar aqli par pyeuf laf. Nar teumirnae, arcuiv saq-euq mya nar khawf uqlar keuv nar tiqhaeq ghaqnav nav nar, maqgar lar-euq mya. Ok. Nymrcif yawqghaq navluf-anr baenae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq lawr, laf-anr dzeur-eu yawqghaq navluf, laf-anr dzeur nar, tiq laer toeqlaf nya-awr nae กดแชร์ aer nga lawr, กดแชร์ nya taef-a. Nar hawr nae heusiq nar aer ma. Dawqcawq puq ma nyir saqlaq ma-awr de, Miqyaer bosav taef-a de, guiqlanq huiqma de-a lawr. Nar heusiq nar, heukhof lafkhoer nae arsaq saq-eu siq byanlar tsawr nga lawr. Nar teumirnae, a lawr, aqjeq paq nga, dzeurlaf-eu khof, heugar รายการ kharjanr laf-euq lawr, รายการ kharjanr laf-euq teu ghawqmyani jav-euq mya nar heu tiq khof nyiq khof aerghaq laer byanlar sawf nga-awr lawr. Nar teumirnae guiqlanq huiqma laer naeq mawfnya yawqjawr navluf cantae cantae hawluf deuq baenae lawr. Nar, tiqdeuq-aq nar aer ma, nymq nar ngar jaeq ardanq bae ngae lof-aer nmr-aq teunav nav laer maqlar anr nga siq nar, aqjeq mirnae nga nar, lawr, lar anr nae maqhaw lar nar lawr, janrlar dzeur-euq nga laer maqsiq lar nga le nar, ปิดการแจ้งเตือน หรือว่า ปิดฟีด laer aer nga nar teumirnae, teu arcuiv การมองเห็น teu lawr, teu gaq awv le nga nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawr tiqdeuq-aq nar maqtoeq nya jawr, myaqmyaq ni nar yaerdawq khawqnymr-euq gar haw nar, arcuiv tsawrkhav khavlar deuq tae haw mirnae nar, aqyawf ha jawrgar laer maqcawq dov-aer nar, maqhaw lar nya mirnae lawr nar, aqyawf ha laer toeq-anr toeq-anr laer, laer lar ir-aq laer lar-anr lar-anr maqhaw lar nya mir jeq nga nar teumirnae, aerkhawf jeq maqngar lawr, gar baenae jawrluf-eu yawqghaq navluf, yawqjawr navluf hawluf deuq myaqmyaq nar yawqjawr navluf hawluf deuq nga a lawr nar teumirnae guiqlanq huiqma laer naeq mawfnya. Nar heusiq heukhof lafkhoer nae arsaq saq-ir siq pyeuf-eu lawr. Teumirnae yawqha kharmr jeq, yawqha yamr jeq-anr baenae nuikhanr shir mya lor maqngeur nar heukhof lafkhoer aqjeq arjeq pyeuflar-eu maqsiq, aqjox ghae nya laer lawr, aqjeq laer sharnoeq pov-awr nae khaqnar khof-awr mae nae aqjeq laer dzaedav paq nga laer ya sharnoeq dav tsaf lef nga lawr lawr. Nar teumirnae aqdui taef-aer maqngeur aer ma, yawqha yawqha jir aer-eu geuf ma. Nar yawqha yawqha jir ni-eu, heukhof lafkhoer baenae aqgeujeq maqya janr nya, aqgeujeq janr paq-aer ghae-a laer lawr, teulof ghae nar teumirnae, arlawr yawf nyir deuq baenae aernaeq mawf mya. Nar laejae kar-eu arlawr, aqduimaf laejae kar-eu guiqlanq saflar paw artiv kovlar ni ngar jeq yawkhav khav ya laejae nga arlawr. Nar teumirnae nar tiqdeuq nar yaerbof jawr mawf mya. Aernar laeqhmq taq-awq lawr arlawr, heugar nae nymq nar nae aer ma, yawqghaq yawf-aer dzeur-eu law maqsiq. Aerkhawf nymq nar nae aer ma, laeqhmq taq hawr bala bala aer mya, heugar keuvlar khof-anr baenae lawr, jawrle mawf mya laer aer-eu ngeur nar, aer ma, dawqdawq-aer taqpar jawr arlawr, ngar aernaeq nya gar baenae aqpiq arlawr, 60 70 byanlar-euq dawq-aq, nar tiqdeuq nar, irkanr bae aqma aqda yarkhawf ler, aqjeq ler laer jav ganq mae lawr. Nar heu nar, jeqbyan byanni jawrni maqngeur khawfni aer ma, bala tiqsiq pov oe-aer jawrle nya taef-a arlawr. อย่างน้อย kharcuiv-eu yawqha yawqha gharduq arlawr, yawqha yawqha gharduq laer, heu nar yawqha gharduq taef bi sharnoeq laer aer maqngeur de, bi เห็นแก่ตัว laer aer-eu laer maqngeur arlawr. Aerkhawfni yawqha yawqha nae aqter danq-a bae nga lawr ngeur mae laf arlawr. Nar teumirnae ngar ardanq bae ngae, yawqha yawqha gharduq oe-eu ma ngar jir ni-eu. Ardanq bae ngae gar yaerbof jawrle ngae yawqha yawqha gharduq oe-eu ma. Ngar aqjeq janr mawf nya laer lawr. Dzeurlaf ngae ardov deuq nymr beu saqlaq deuq saqlaq saqlaq ma pyeuf jir nga lawr. Saqlaq deuq ardov deuq lar lar, yaerbof jawr deuq lawr lar lar, ka sanqbof mae dawqcar car dov gha gar haw haw-aer lawr. Ngar jir tov pyeuf mawf nya laer tov noeq lar law haw nya. Ngar tiqnan kiqtav muiqmuiq-aer Miqyaer car-anr jaceuq-eu dawqcar car ma. Arlawr, teulof-aer noeq, yawqha yawqha gharduq lawr, tov janrnya mawf nya, tov pyeuf mawf nya lawr. Nar aerkhawfni iqnan keuvlar ngae-a, aqjeq paq nga, Miqyaer zmq mae laf aernar, Miqyaer zmq mae laer jan mya arlawr. Nar teumirnae aqduimaf jir ni-euq yawqha yawqha nae aqter danq bibae mawf nya arlawr. Yawqha yawqha nae aqter danq bae-awr nae aer ma, aqdui tiqnan keuvlar ngae Miqyaer aqyawf gharduq zmq naeqlaf gar aer ma, aqdui nuikhanr shir-eu jeq dovlar mae. Hawr nae khoernav maqtser-aq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq dovlar taef-a. Aqmeq. Teumirnae ngar กดแชร์ lawr, nymq aryamq tiq aqyuif nae กดแชร์ janr la. Nymq aryamq tiq aqyuif nae กดแชร์ ma ma. Ok, tiqghaq nav jawrshar maqdov, tiqghaq nav aqgeujeq gharduq guiqlanq bishar caw mawf nya laer jir aer lef nya taef-a de lawr nar, heu, aqsoeqba รายการ lafkhoer baenae bi hawlaw maqsiq arlawr. Iqnan วันที่ 5, iqnan วันที่ 5 iqnan aqda arnan par pyeuf-a siq arlawr. Nar teumirnae aqda deuq arlawr, aqda deuq myavmyav nar gar nar, aqbur deuq khawf-eu jeq nga arlawr. Nar teumirnae arlawr สุขสันต์วันพ่อ de arlawr, aqda arnan baenae yawqha navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq arlawr, bi byanluf-ur arlawr, tiqbyan tiqlof. Nar teumirnae aqda deuq yawqha navluf-anr baenae arlawr, Miqyaer guiqlanq yawdzanr bif-awr nae aerma yawfjir bae hawsav nya-eu ghaq nar, yawqha mawrdo bae arlawr jawrmur jawrsar dovni gharduq aerma Miqyaer guiqlanq bifluf laer dawq ngaeqghae naeq ma arlawr. Nar teumirnae ngar jir de-euq mirnan ngaq da bae aernaeq-euq ma, nishawq tov laf ma de laer lawr. Nar aerkhawfni maqtov lef naeq-a siq arlawr. Ok. Aqyuif aqnyir deuq guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar bofdav laf nya taef-a de arlawr. Ngar hawrjeq oer tiq hmq yurdav laf mawf nya. Taqgeu siq de arlawr. Aqter กดแชร์ ma arlawr, aqsur กดแชร์ dzeur laer smr laer toeq nya taef arlawr. Nymrcif nar, teunav nav laer bashar pyaeq ma. Teunav nav laer aqjeq par nga. Khoer heu dzawgeuf-eu laer teunav nav laer maqngeur, aqdui dawq ngaeqcawq-eu dzerdzaq-anr baenae aerma, uqlar khof ma nar, arlawr lawr laer aerma aqdui jamawf-eu jeq khawfni bofdav laf nya taef-a. Aerma aqgeujeq sharnoeq paq dur nga laer lawr nar, nymr lawr aqgeujeq narhaq mawf nar khawfni narhaq nya taef-a lawr. Ok. Nymr กดแชร์ ma ma lawr, sawr กดแชร์ dzeur laer smr laer toeq laf nya taef-a de. Ok, hawr nae iqnan วันที่ 5, iqnan วันที่ 5 heugar keuvlar-eu jan-anr bae nae, keuvlar keuv keuvlar ngaq heugar keuvlar-eu jan-anr bae nae, รักเชียงราย jeqha-anr gaq-eu, arlawr, jeqha-anr gaq-eu saflar kurnoeq-eu yawbui aer ma, รักเชียงราย งานฟื้นฟู นมัสการ งานฟื้นฟู arlawr, arnavni aqjeq paq nga, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar paq dur maqsiq. Nar teumirnae laer taer noeqkeuv lawr khawfni caqhmq tur turlar nya, arlawr, caqhmq tur turlar nya. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, arlawr, jawrnan ngae nan keuvlar shawq nga. Aqdui leugar สนามเชียงราย arlawr, Leo ngar ngaeq paq laq, เอาง่ายๆ สนามเชียงรายยูไนเต็ด teugar bae nae ir ma, arlawr, ir-awr nae aqdui Miqyaer-anr car jaceuq-eu jeqha meuq-anr bae nae guiqlanq sharcaw dawq ngaeqghae nae, aer ma, taqngaer tiqjeq nar aqdui lawr dawq ngaeqghae-eu cardawq tiqbymr car ma lawr, arlawr, khar oe-eu deuq aer ma, aqkaq maeqtsoeq dm-awr nae dawqcar heubymr car yamq tsaqlar ngae, aqkaqzaq pyeuf-eu ngeur nar tiqkawv lof-aer tur-awr nae, arlawr, Miqyaer-anr car jaceuq ma, arlawr, nar สนาม teu hmq nar aqjeq paq nga, aqdui bawdui baef gar zaqler deuq nmr-aq siqnya duidui taef-awr lawr, jeqha meuq-anr nae, aer ma, yawhuiq tiq hmq pyeuf-eu nga. Nar teumirnae aqdui ir kar-euq, arlawr, uqshawq paw nar yawqha uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar ghaq-awr, hawq dzaq ghaq-anr nae oe deuq iqnyir deuq, arlawr, hawq nmr-aq maqbi dzaq-a ya, arlawr, hawq laeqhmq naeq laer nmr-aq maqjav, arlawr, nar teumirnae hawq bidzaq-eu maqjav de, arlawr, kawrkawq aqjeq-anr maqjav. Nar teumirnae hawq dzaq daef nae jir oe, arlawr, hawq dzaq daef nae yawqha-euq uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar ghaq nar, hawq dzaq daef-awr nae aer ma, leugar bae ya uiqle nga lawr, arlawr, สนามเชียงราย gar bae nae. Nar teumirnae สนามเชียงรายยูไนเต็ด bae nae saflar kurnoeq-eu yawbui janr-eu gharduq-anr bae nae aer ma, ircuf lawqmur aer ma, tov lawqmur yayeu nga lawr, ircuf nmr-aq yayeu nga. Nar teumirnae teugar bae nae lawr, งบประมาณ lawr lawr, งบประมาณ teugar bae nae teu ya zmq-eu gharduq-anr aer ma, nymq-mr haeqgar ngar aqkar nawr yurdav laf ma de lawr, gar bae nae bi, aqjeq paq nga, maqoe keuv nya, maqngeur nar oe keuv lawr khawfni muiq-a aer ma, aqdui heugar deuq-eu jeqha meuq-anr bae nae janrlar laer ghae-eu saflar kurnoeq-eu yawbui lawr, รักเชียงราย hmq bae nae ngar jir ni-euq guiqlanq pyeuf mawf mir-a, ngar jir ni-euq Miqyaer gharduq laer bifnaeq damqnaeq mawf mir-a laer aernar, aqyuif aqnyir deuq, arlawr, haeqgar bae nae bidawq-anr le mawf mir-a de. Taqgeu siq de, arlawr, heugar bae nae bidawq-anr le mawf mir-a, gar bae nae dawq-anr le nya mae, gar bae dawq-anr le nya mae, taqgeu siq de, arlawr. Nymrcif nar heulof-aer arlawr lawr laer hawhaw ir taef, arlawr. Nar teumirnae nymq-mr yurdav laf ma, taqgeu siq de. Ngar ter download dov laf. Ok, taqgeu siq de, arlawr. มาแล้วครับ ครับ สวัสดีนะครับ ผมเตรียมไปงานฟื้นฟูครับ ya lawr-eu aqyawf laeqhmq luf ma jer lawr-eu, aqnyir deuq-aq, aer ma aqyawf laqkhaq caer gar nae teugar ya ir-eu gharduq lawr, nar dzeurlaf-euq heugar bae nae saflar kurnoeq yawbui janr-eu gar jir ni-euq ya oe ni gharduq aer ma aqyawf laqkhaq caer gar nae-aq, nar hawr nae gar สนามเชียงรายยูไนเต็ด bae nae ฟื้นฟูรักเชียงราย janr-eu gar jir ni-euq aqyawf oe-eu gharduq laeqhmq luf ma de jer, arlawr-eu nar teumirnae oe taef-a, arlawr, laeqhmq nae oe taef-a laer noeq mya. Ok. แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง โอเค ไม่เป็นไร ถ้างั้นก็แคนเซิลไปก่อน เดี๋ยวมาใส่ในนี้ให้นะคะ Taqgeu siqdi arlawr. Aqgar ngar aqcuiv yurdav laf mawf mya gar bae nae, gar bae dawv-anr nya jeq mae lawr. แป๊บนึงนะคะ โอเค Aqgar bae nae arlawr, gar bae nae, gar bae nae laer toeq nga ngar awr, aqduimaf bae mawrlar mya lor. Arlawr gar bae nae, heugar keuvlar laer ghae-eu jawrnan ngae nan hmq bae nae lawr nar, aqdui byawq-eu damq naeq mawf mya laer nar lawr, saflar kurnoeq yawbui heu hmq gharduq laer lawr nar, aqdui ngar maqoe nya lawr hawr khawfni, ngar jir Miqyaer gar mr mawf mya laer aer-eu ngeur nar de arlawr. Aqgar bae nae, heugar bae nae dawv-anr lef nya nga nar, บัญชี hmq nar khawfni, aerma, heugar bae nae mawrlar-eu lof-aer, ok. Nawr jeqhaq-anr gaq ma laq laer narhaq taq-euq geuf nga lawr arlawr nar teumirnae, heugar bae nae haw-awr nae, aerma, taqgeu siqde arlawr. มาร่วมงานรักเชียงราย ณ วันที่ 11 เดือน 12 lawr, วันอาทิตย์ ngae nan lawr, วันอาทิตย์ ngae nan, heugar mawrlar lo hmq bae nae, วันอาทิตย์ ngae nan, naqliq smr laf-anr nae ngaq laf-anr keuvni laer taq nga lawr lawr nar teumirnae teu nar, garmanr kaq gar nae lar-eu deuq, ghofler nya arlawr nar, ghofler dan paq-aer laer tov pyeuf nga nar teumirnae, ghofler nyani gharduq khawfni aerma noeqkeuv-awr nae teumya, tsawrmawr smr laf-anr nae ngaq laf-anr keuvni laer tov-aer taq nga lawr, smr laf, oeq laf ngaq laf nyiq tsawrmawr laer aer nya nga lawr nar teumirnae, aqdui guiqlanq sar caw, car jaceuq-eu laer tov lof pyeuf nga nar teumirnae, arlawr heu nar, heugar bae nae tiqpov par kur noeq-eu par pyeuf-eu nga arlawr nar. Ok. Haeq heu nar-aq, รักเชียงราย gharduq damq lef-eu nga arlawr. Ok. ถวายสมทบงานรักเชียงรายนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ laer boftaq nga lawr nar, เลขบัญชี nar tsawrmyanr lawr lawr. Ok nar, tsawrmyanr nar, nyiq hmq smr hmq jav nga. Ok. Tiq hmq nar นายภูริวัฒน์ nar tiq hmq nar beu, นาย Ok, gar bae dovlar deuq-anr bae nae aerma dawq-anr naeq nya taef-a de arlawr. Nar, geudeuq-anr bae nae dawq-anr nae bi haw paq-anr nga. Ok. Heu nar, arlawr mawrlar taef arlawr. Heu nar, gar jeqha meuq-anr bae nae วันอาทิตย์ ngae nan janr-eu gar aerma, tsawrhaq arpyar nar-aq, or, ghawqmya oe paq laer noeqtaq ma de arlawr. Ghawqmya oe paq laer noeqtaq ma. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui aqkaqzaq taef maqngeur-a. Nar, aqkaqzaq taef maqngeur mirnae, arlawr, kawqlawr deuq jawr, ghawqmya tsawrjeuq tsawrca laer nga, ghawqmya tsawrjeuq tsawrca jawr mirnae, teu-anr bae nae aqdui laeqhmq luf-eu jeq par pyeuf-awr nae aerma, aqdui Miqyaer gar mr-eu jeq khawfni par pyeuf nga nar teumirnae, teugar bae nae aerma, tiqghaq nar, Miqyaer-euq gharduq maqngeur nar, maqoe keuv hawq-ni aerma, aqjeq paq nga, ngar jir ni-euq ส่วนร่วม laer nga lawr, ส่วนร่วม jav mawf mya laer aer-eu ngeur nar aerma, teugar bae nae dawq-anr lef nya taef-a de arlawr. Ok. Tiqghaq nar maqhaw dan ngeur nar, maqhaw dan ngeur nar lawr, ghofler-awr nae ขนมปัง jir ngae ghofler-awr nae laer kaeq-aer nae, aqjeq paq nga, ghofler บัญชี haw-awr nae khawfni dawq-anr naeq lef nya taef-a arlawr nar teumirnae, guiqlanq huiqma arlawr. Tiqghaq nar cawba mawf mya, ngar jir ni ส่วนร่วม jav mawf mya laer aer-awr nae damq lef-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni aerma. Ok. ลูกชายเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหม สำหรับมา ลูกชายสบายดีนะคะ แต่วันก่อนเนาะ วันก่อนน้องเล่น แล้วก็ Aqgar baenae arcuiv tuv nar ngaq arlawq, muiq nae aqgar baenae ของเล่นใหม่ติดตั้งแล้วค่ะ nar muiq muiq nae aqgar baenae arcuiv tuvleuq taq-euq nga nar แต่ก็สบายดี วันนี้ได้เงินของขวัญคริสต์มาสแล้วไง วันนี้ใช้หมดเลยนะคะ ใช้หมดเลย ซื้อเสื้อผ้า ซื้อกินบ้าง เล่นบ้าง ซื้อของเล่นบ้าง ก็คือใช้หมดเลยนะคะ น้องปัทวิทย์นะ โอเค เห็นครับ จะรอ โอเคนะครับ Teumirnae arlawq, oe-awq laer kurcawq mawf mya. Nymrcif nar teunav nav laer aqjeq maqngaeq lawr khawfni, teugar jawrnan dzae mya, jawrnan ngae nan aer ma, oe-awq laer kurcawq lar-eu jeq khawfni par pyeuf-eu ma. Ok. Tiqghaq nav guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni aer lef nya taef de arlawq. Ngar paq maqdir nar video jir bi haw mawf-eu mya. Teugeuf siq de arlawq. Jeq maqngeur ma. Arlawq, aqdui maqngeur nar page aer nga page. รักเชียงราย-eu page. รักเชียงราย-eu page arciv bi haw mawf nya. Arlawq, heugar baenae le-anr nae aqdui cantae ler-awr nae lawr bi haw mawf mya. Aqdui mawrlar taef-a arlawq. Heugar hmq baenae, heu hmq nar-aq, jawrnan ngae nan janr laer ghae-eu aer ma, รักเชียงราย laer aer-eu lawr. Heugar baenae เคลื่อนไหว nar beu heugar baenae, aqgeu ngae nan aqjeq laer เชิญชวน ghawqmyani dovlar laf heugar baenae. Arlawq teumirnae heugar bi cantae mawf mya. Heugar lawr ภาษาอังกฤษ nae nga arlawq Love Chiang Rai laer boftaq nga arlawq. Teumirnae heulof-aer ค้นหา nae, aer ma, heulof lawr heulof lawr, arlawq heulof ค้นหา nae heugar bae ติดตาม ir nya taef arlawq gar กดถูกใจ หรือ ติดตาม laer lawr tov lof janr nya taef nar teumirnae heugar baenae aqgeu jeq aqgeu deuq keuvler laf, aqjox la laer heugar baenae aernoeq naeq-eu ก็คือข่าวสาร การอัปเดต lawr lawr heugar baenae mawrlar mae. Heu nar beu ล่าสุด nga lawr lawr. Tersar, tersar maqdov lar-eu jeq-aq, nar teumirnae ngar maqpar bi haw ma de arlawq. Aqdui cantae nae hawler de arlawq. Ok. Heu nar beu, keuvlar keuvlar mae de lawr heu nar, ประชุม ir-euq nga arlawq. ประชุม teu garkawv lawr nar teumirnae laeqhmq luf-a de arlawq nar heugar baenae haw-awr nae cantae luf deuq-anr jeq siqnya mae arlawq. Aqgeu ngae nae laeqhmq luf-a laer lawr nar, or, bar dzeurlaf-eu tiqkhof khof lan laer nar khawf ardzaeq jawr nga lawr khawfni, cantae-awr nae mr deuq cantae lar-eu deuq beu tiqkhof laer khawfni, aernya lof-awr dur ler nga lawr aerkhawfni, noeqtaq-euq deuq nmr-aq aqgeu ngae nae nga arlawq nar teumirnae, haeq gar baenae aer ma, haeq bar tiqpov parbi haw ma siq. Arlawq page heugar hmq baenae, heugar baenae de, Love Chiang Rai laer aer heugar baenae cantae-awr nae arlawq hawler-awr, aqgeu ngae aqjox nga laer ir-aq laer lawr, aqjox nga laer tov lof-awr jeq nya mae. Ok, heugar deuq baenae oe-eu tiqghaq nar aer ma, yawbyawq janrle-eu, aqjeq janrle-eu laer tov noeqtaq khawfni jawr paq. Nar khawfni maqngeur-a de arlawr. Nar tiqdeuq nar zaqguq deuq taef paq ler laer noeq, tiqdeuq nar tsawrkhav deuq taef paq laer noeq, maqngeur-a de arlawr. Nawr zaq yawtir tiq ghaq-anr nae arbar yawhuiq tiq ghaq-anr keuvni arlawr oe nya mae laer aernaeq mawf mya. Tiqjeq maqngeur-eu ya, car-awr nae jaceuq-awr, jeqha meuq-eu gharduq guiqlanq sharcaw-awr, aerma tov lof-aer janr taef ya nar guiqlanq dawqmaeq-eu jir maqjav-a de arlawr. Nar car jaceuq-awr nae guiqlanq sharcaw-eu laer teu 2 ชั่วโมง ya lafkhoer haq ghaenya gar nae janr laer laeqhmq taq-euq nga. Nar teumirnae nawr yawtir tiq ghaq-anr nae yawhuiq tiq ghaq-anr keuvni paeq ya mae ya oe laer laf meuq nar, Kalizaq armur tiq mur murlanr ni oe mawf nya laf, oe nya taef de arlawr. Nar teumirnae oe-awq laer kurcawq mawf mya. Nar tiqdeuq nar aqjeq paq nga ghawqmya jeq noeqtmq khawfni jav paq lawr. Aerkhawfni aerma noeqtmq taq-eu tiqjeq maqbyaer nya nar beu, jeqha meuq-eu guiqlanq sharcaw-eu, car-awr jaceuq-eu Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni Miqyaer-anr ciqgor-eu arlawr, Yeqsur tsawrmyanr ciqgor-eu teu dzerdzaq-anr baenae jan ma. Nar teumirnae heu nar ardanq bae pov taef nga siq lawr. Ardanq bae pov laer nya nga. Nar teumirnae heunav maqtser aerma maeqhu paw jav jav-aer tov lof jav tsaf le taef-a laer noeqtmq mya. Nar teumirnae oe-awq laer kurcawq ma arlawr, oe-awq laer kurcawq ma. Nar teumirnae aqdui aerma teugar teu 2 ชั่วโมง nae-aq, aqdui oe nya taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Nar teumirnae heugar baenae aertaq-euq lof-aer aerma Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu nga lawr arlawr. Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 hmq hmq nar-aq, arlawr ngaq-euq gharduq khawfni zawr muiq-awr nae aerma ข้อพระคัมภีร์ประจำ yawqjawr navluf aer mya nga lawr. Nar ngaq-euq gharduq khawf zawr muiq mya. Nar teumirnae Maqtaeq deuvma 6 yawnyir 33 aerlof-aer, nawmaf Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq-anr jeqhuq pov-awq. Arlawr, khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflanq laf naeq taef-a. Nar teumirnae khoerghae nan ngar dzaeq aerma aqdui oe-awq laer kurcawq mawfnya. Arlawr Miqyaer mirkhanq aqyawf uvlanr-eu jeq-anr bae jeqhuq pov arlawr. Nar jeqhuq pov laer taq nga nar, aerkhawf jawrnan nga nar, aqdui yawqha gar yawqha mrsaq-awr aermawf geuf nar bo yawqha-euq uqduq tanqnymr yawqha uqduq tanqnymr bae davler saq-awr nae laeqhmq-awr nae, arlawr khoerngae nan-aq, nuima saflar mawrdo jir laeqhmq deur taq-awr oe-awq-a khoer-aq arlawr. Nar tsawrhaq armyavni yamawr siq laer ngar jir ni maqnoeq dov coer nya. Ngaq nae hamawr haw-euq gar nae harmyaq jeq-eu yamawr haw paq lawr. Nar teumirnae arlawr aqdui maqjir ni-euq ตื่นเต้น taef-a laer noeqtmq mya arlawr. Nar teumirnae yawqha navluf oe-awq laer kurcawq ma. Nymrcif guiqlanq sharcaw jeq tiq ghaq maqbof daqlaf nga arlawr. Nar teumirnae aqjeq paq nga gar jeqha meuq-anr baenae janr laer ghae-eu jeqha meuq-anr gaq-eu arlawr, saflar kurnoeq-eu yawbui heu hmq baenae guiqlanq yawkhav ya sharcaw nga. Nar aqdui mr-eu laejae nar, naef saqdaq jir lavcoeq lar laejae mae. Nar heu nar, aqjeq paq nga aqyawf ciqhuiq mirnae aer maqngeur de arlawr. Nar aerkhawf ni aqdui tiqjeqpaq mr ma, guiqlanq gar mr ma laer aer ngae lavcoeq lar-eu jav laf. Nar teumirnae teuq lavcoeq lar ngae, or tiqpov taer geuf laer cawqguv ir maqkawr, gar pyav gar sav ghae maqkawr ni gharduq, aerma aqdui nuima zif ni gharduq guiqlanq ya sharcaw nga arlawr. Guiqlanq saflar paw guirdeuv yadeuv nga ngaeq-aer paelar nar ngaeq-aer, aerma lavcoeq lar jeq jav, lavpyav lar, aerma aqjeq hawq ni jav mya. Nar teumirnae aqdui guiqlanq sharcaw ma arlawr, guiqlanq sharcaw ma heu gharduq lawr. Teumirnae yawkhav khav bi sharcaw mawf mya. Nymq mr haeq nymq mr jir ni-euq ngar tiq ghaq taef maqsar laer jan mya de arlawr. Aqdui yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer sar taef-a laer jan mya. Nar teumirnae yawqghaq navluf-anr baenae kurcawq mawf mya. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma laer lawr, gar saflar kurnoeq yawbui gar hmq lof gharduq arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf guiqlanq sar ma mae. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma de. Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Ngaq ha yawdaef daef-eu yawqnan navluf nawq-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer yadaef-euq mirnae, Miqyaer haeq ngaq ha heugar keuvlar laer ghae-eu รักเชียงราย saflar kurnoeq-eu yawbui heugar hmq, Miqyaer jawrnan ngae nan keuvlar keuvlar-euq mae. Miqyaer ngaq ha ตื่นเต้น ngaq ha nuitaeq nuicar car-eu mya. Aerkhawf ni Miqyaer haeq ngaq ha haeq heu hmq baenae ardzaeq-aer maqhaw tsov-aer, Miqyaer ngaq ha nuima shartsmq ni jav-awr, Miqyaer ngaq ha nuima nawq-anr bae hawtsov taq-awr nae, jawr nae dawq nyani, Miqyaer nawq-eu aryamq dawq nyani nawr jawr nae sheuqnaeq siq lawr. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha ngaeq-aer jeq ngaeq-aer paelar laer ngae tiqjawr, ngaeq-aer jeq ngaeq-aer lavcoeq lar jeq jav mae laer ngaq ha siqnya ma. Aerkhawf ni Miqyaer hae heudeuq baqda barnae jeqha meuq-anr baenae gaq-eu saflar kurnoeq yawbui heugar hmq ngaq ha maqya cawv-ir-a laer jan mya. Nawr nawr jir maqbi cawv-ir-a laer jan mya te. Teumirnae Miqyaer ngaq ha saflar kurnoeq yawbui hmq nar lafkhoer anaeq ma. Ngaq ha maeqshi paw nawq-eu mqtav ghaqkhaer pyaeq ghae-awr maqmawr lar-eu jeq-anr baenae maqkeuv lar-eu minav-aer Miqyaer lavcoeq lar-eu jeq, lavpyav lar-eu jeq, Miqyaer nawr deuvpir naeqlaf lawr. Nar teumirnae khoergar nan keuvlar ngae, lafnyir paw jawr, aqgar kaq gar nae jawr, aqgar nae oe-euq Kalizaq armur, aqgar nae oe-euq Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer gawr oekeuv ngae tiqjawr, nawq-euq tsawrmyanr ciqgor ngae, nawq-anr maqsiq nya-eu deuq, nawq-anr maqjan-eu deuq, nawq-anr siqnya lar-awr nawq-anr janlar nyani gharduq, Miqyaer ngaq ha nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae nawq-anr ciqgor nyani gharduq nawr jawr nae sheuqnaeq siq lawr. Teumirnae nawq-anr ciqgor ngae tiqjawr, Miqyaer nawr ngaq ha gaqjeq jawr-eu tsawrhaq deuq nawr jawrgar gheu uiqlaf ma laer aer gar ngaq ha jan-eu lafkhoer nawq-anr ciqgor ngae nan, Miqyaer nawr nawq-anr baenae janlar-eu tsawrhaq, nawq-anr baenae ghoelar-eu tsawrhaq, nawr jawrgar ghofpyawr laf-eu tsawrhaq, nanr ghof ciqpyawr laf-eu tsawrhaq, Miqyaer-or, yamawr ganq taef-a laer ngaq ha jan mya. Nar teumirnae ngaq ha ya ir-eu laer laeqhmq taq-eu yawqghaq navluf khawfni, nuima saflar mawrdo dawqtawvluf laeqhmq naeqlaf lawr. Khoerngae nan keuvlar ngae ngaq ha yamr jeq yawmuiq paq mr nyani, Miqyaer nawr jawr nae sheuqnaeq siq lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma nymrcaev ya lafkhoer khawfni, Miqyaer hae ngaq ha heugar ya jawrluf yawqghaq navluf, nuima nuinanq nuiyu-anr nawq nae oe-eu nuisar of-eu jeq za-awr nae, Miqyaer yawqghaq navluf jawrmuiq jawrshar dov lafkhoer daefnya ni khawf nawr jawr nae sheuqnaeq siq lawr. Nar teumirnae ngaq ha yawqghaq navluf nawq lafkhoer nawq-eu mirkhanq-anr, nawq-eu uvlanr, nawq-eu tsaqdawr jeq-anr jeqhuq povlar nyani khawf nawr jawr nae sheuqnaeq siq. Nar teumirnae guiqlanq huiqma nymrcaev ya lafkhoer, gaqnae ghaqnaq yanaq ir-eu khawfni nawq lafkhoer naeq ma. Iqnan yamr doer yashar doer-euq navmaqtser, nyiq myav smq myav keuvni nawr ghaq parlanq naeq-awr, nishawq nan nawq nae baetaq nawq shuif arnan ngaq ha parya mawrni, nawr jawr nae sheuqnaeq siq lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Arlawr yawqha navluf-anr baenae guiqlanq huiqma. Arlawr nymrcif ngar lawnmr-a teunav nav laer, aqjeq paq nya, ngaeqngaeq jawr-eu laer teunav nav maqghanr lar nya siq. Nar teumirnae, uqduq jir arcuiv moqmoq lar shawq mya. Nar teumirnae, arlawr, guiqlanq bishar caw mawf mya lawr. Heunav maqtser muiqdav larni gharduq arma uqshoe yawqhar yawqha gharduq guiqlanq maqshar caw nya. Nar teumirnae aqdui guiqlanq shar caw naeqlaf taef-a laer noeqtmq mya. Nar teumirnae guiqlanq huiqma lawr nymrcif yawqha navluf tiqkawv lof-aer jawr nae, arlawr arsaq saq keuv jawr naeqlaf mirnae lawr. Ok, heugar nae nar yawqha navluf ghaqnaq naq ir ma mar-aer lawr. Yawqha navluf uqcif yawmuiq de arlawr Miqyaer bosav luf-ur. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. guiqlanq bi